Kwa kweli maarifa ya Mungu ni ya ajabu sana. Angetufunulia siri kuhusu siku yetu ya kulala mauti. Je, tungeishi maisha ya Ukristo kabla siku hiyo haijakaribia? Hapana kabisa. Mungu ni tajiri wa hekima. Kwa kweli maarifa ya Mungu ni ya ajabu sana. Angetufunulia siri kuhusu siku yetu ya kulala mauti. Je, tungeishi maisha ya Ukristo kabla siku hiyo haijakaribia? Hapana kabisa. Mungu ni tajiri wa hekima. Siku zetu si nyingi, na sote twafahamu hili. Ni dhahiri shahiri kwamba hatujui siku tutalala mavumbini. Tusifanye mzaha maisha yetu ya Ukristo, wala ya kesho tuyajui. Tung'ang'anie ufalme wa Mungu kwanza. Siku zetu si nyingi, na sote twafahamu hili. Ni dhahiri shahiri kwamba hatujui siku tutalala mavumbini. Tusifanye mzaha maisha yetu ya Ukristo, wala ya kesho tuyajui. Tung'ang'anie ufalme wa Mungu kwanza. Sote twafahamu duniani hatudumu, tunajua kwamba tunakufa, ila hatujui siku wala saa. Na la kushangaza, bado twaishi maisha ya kutojali. Twafaa kuishi tukijua kwamba leo yaweza kuwa siku yetu ya mwisho duniani. Sote twafahamu duniani hatudumu, tunajua kwamba tunakufa, ila hatujui siku wala saa. Siri hii yanishangaza, e Bwana, tufunze kuhesabu siku zetu kwa hekima. Tunapoishi tuishi tukijua leo yaweza kuwa siku yetu ya mwisho duniani. Siku zetu si nyingi, na sote twafahamu hili. Ni dhahiri shahiri kwamba hatujui siku tutalala mavumbini. Tusifanye mzaha maisha yetu ya Ukristo, wala ya kesho tuyajui. Tung'ang'anie ufalme wa Mungu kwanza. Siku zetu si nyingi, na sote twafahamu hili. Ni dhahiri shahiri kwamba hatujui siku tutalala mavumbini. Tusifanye mzaha maisha yetu ya Ukristo, wala ya kesho tuyajui. Tung'ang'anie ufalme wa Mungu kwanza. Siku zetu si nyingi, na sote twafahamu hili. Ni dhahiri shahiri kwamba hatujui siku tutalala mavumbini. Tusifanye mzaha maisha yetu ya Ukristo, wala ya kesho tuyajui. Tung'ang'anie ufalme wa Mungu. Hatujui siku tutalala mavumbini, tusifanye mzaha maisha yetu ya Ukristo, maana ya kesho hatuyajui. Tung'ang'anie ufalme wa Mungu kwanza. Kifo kimekuwa tisho kubwa, kinachukua wapendwa wetu. Tumesononeka mioyoni mwetu, tunaomba Bwana tufariji, tuhurumie. Kifo kimekuwa tisho kubwa, kinachukua wapendwa wetu. Tumesononeka mioyoni mwetu, tunaomba Bwana tufariji, tuhurumie. Asubuhi njema yaja, makaburi yatafunuliwa. Nikikataa nitatumia sauti yangu. Miaka ya nyuma tulikuwa tunatumia sauti bila hii, tukiwa na umati mkuu kuliko hata wa siku hizi. Aiga buna natenenire biamo nasoko ng'aribaga ikegera mwamanya ng'a rero batore nyamarara ma, nyamararo mange iga naende nakorire bunarenge bwomusubati bwa Ufaransi Mandere namabikuru nyumba natiga ba bakuiria ati nabwo naende ongocha arani bumame nkorake niete magenche ng'ende nyabitunu seito gokorana Nafikiri igonkagerete ng'ebinto ebi twareterwa igo bibwate amatemu amange. Sasa itakuwa kikukatisa sauti yangu kimbwatia mange. Nimetengeneza lesoni mbili kwa ajili ya familia. Nitakapoisiacha kwenu Baada ya mahubiri ya siku ya leo, mchezo wao ni nini? Tafadhali hebu nitumie sauti, watu watakuwa wengi. Halo, halo. Ile sengaro asirie ase engencho ya amateye Gochire ibere, eyemo nigo ekoboria iga, Inee! Mworuto? Aya mang'ana ki aya? Mang'ana ki aya? Aya makumi ki aya abakegusa? Aya mang'ana ki aya omogisiankio, omomochoge? Mang'ana ki aya? Na aya ni nini? Mbona yanatokea huko na kule bila kukawia? Mbona tumechoka kufariki huko na kule? Familia aiga nabeke family ya Nyata mong'ina Cheria na Penweli omwabo na abana babo mong'ina Happiness marehemu teiyo na abana baye. Nimetengeneza ngazi hiyo kuwaonyesha tena, kuwafundisha kidogo kwamba hii ni familia ya mzee Nyakora. Nyakora alikuwa mtoto wa Uruta, Uruta ni mtoto wa Moronya, Moronya ni mtoto wa Mukabini, Mukabini ni mtoto wa Musioli na Musioli ni mtoto wa Isaboke. Isaboke ndiye alikuwa anaitwa Kegusa kwa matendo yake, kwa mwendo wake akaitwa Kegusa. Igarikogenda kunekera bauti kuneambeo, naye alikuwa mtoto wa Isemarere. Isemarere ndiye alikuwa mtoto wa Kanyimbo. Sasa Kanyimbo ni mtoto msaliwa wa kwanza wa Mochoge. Mochoge ndiye wasungu waliita Machoge, waliandika J badala ya CHE. Kwa hivyo tumekuja kuwafariji. Inasema hivi, our God, why so soon? Nasikia mang'ana aya abeire bwangu iga bwangu moisonde ninyegenete ng'a emeri moroche aria igo yatogore tukorungu mbwari ekaretwa ng'ina koro omwana oyo konyora nonya nkenyasi nkeragwa ase embera yaye nero omobwatiri nayande nayande. Omonene, teach us to number our days. Omonene, kaki ase engencho y'amang'ana aya tworokererie tumanye obweng'e bw'amatuko aito. Vile tulivyo, vile ulivyo siku ya leo, bunore igoroche tumanye ting'a ng'aki ogosuka korwa abwo n'amatuko arenga n'echinsa irenga ogokora iga ase tore riroberi. So igo igo Daudi agoteba ase engencho eyio omonene twigerie tumanye obweng'e bw'amatuko aito. Omwana oyo garerete ng'ina koro bakerwa sana bakumeti ng'a ng'aki agenda ng'aki agenda bono ochire ore omoke kegima. So nase engencho y'ebibe biaito, our iniquities are before us, before the eyes of God. Ebibe biaito birorekane to biamwanya abanto kwanyora omonto nomorominta obwate erori ase engencho y'ebibe biaye oiyerie erori oite abanto batarenge nokomocha. Kwanyora ase engencho y'omonto abwate ekenyinga naende oite abanto bande batarenge nokomocha. Haya ni matukio kwa ajili ya uovu wetu. Tumekuwa na tamaa mbaya, na hiyo tamaa inatuongoza kuleta mahaba kwa wengine. Dhambi zetu za siri simo machoni pa Bwana. Ndio sababu watu wanaenda mbio, maisha ya watu yanatokea yanatokomea haraka sana, obogima bogwetabuna ekerambauti, kwa sababu inafanya watu tunakufa without warning. Ndio sababu maisha yetu yanatoweka kwa ajili ya anasa. Tumekuwa na anasa nyingi kwa sababu ya wish ambao unatumia saa ngine nguvu, kwa sababu ya kula kubaya, kunywa vibaya, visivyo, mauti yameongezeka, na kwa sababu ya maasi mengi tumeyaona haya. Kwa hivyo rafiki zangu, time is too short. Paulo anatuambia katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 7 mstari wake na 29, maisha tuliyo nayo yanaenda upesi sana, yanatoweka haraka. Kwa hivyo kifo hakina hodi, kinaingia kwa kiumra imura ikama kweli agosoa ase kibetererio kwenye njia pana, highways, mauti yamesiti. Kwa hivyo tunaomba Mungu atusaidie tujue Waefeso 5 mstari wa 15, tujue ni vipi tunatembea katika dunia hii, ni vipi tunayatenda yaliyo yetu, maana siku hizi ni za uovu ama tukaya n'amabi ase engencho eyo abatura bake tunaambiwa ya kwamba tumutumikie Bwana tukiwa wachanga. Wakati wa huzuni ukiingia, ipatikane tupo pamoja na Mungu. Tufanye hayo. Warumi 13, tukijua ya kwamba fungu la 11, muda ni mfupi sana, tuyafanye yoyote tunayotarajia kufanya, maana siku hizi ni za uovu. Awami ntamba tukaya n'amabi engaki nenyenge tubwate torore ng'aki togotara aigata iseito. Awaefeso 3 verse 20, hapa si kwetu tobo mokendo oboruma tibwegara ng'a gwaikire, tibwegara ng'a kwanyorire nibe nyinge chibengi chiabo chigoiteka igo chichire chigoiteka, tibwegara ng'a kwanyorire abana abange basomire buya, tibwegara ng'a eke neke neke nobwate igo kobitiga ebinto mbiontigeire bontigeire agatigera onde igo igo togosaba tonyore chisemi chiri chikorwa igoro, chisemi chikorwa igoro igo chire chinchenu, igo chire ang'e kotegerera, igo chire willing to listen, igo chire chichire n'amabera otware chisemi chikorwa igoro tokorambora okoboko goita oyo omino, tokorambora okoboko kogura oyo omino ekero abwate are koria. Chisemi echio igo chichire n'amatunda amaya, chisemi echio inchibwati obong'ainereria. Such wisdom has no hypocrisy. Nchibwati obong'ainereria ase igo igo chigoteba iga abana baita abasai onde tagochaya Onde tachaye obosae bwao, lakini kwa wote walio waamini na wasiokuwa waamini, wakikuona waridhiki na matendo yako na njia zako, itakuwa vizuri. First Timothy 6:11 anasema ya kwamba vijana wetu muyambie maovu ya dunia hii, free beautiful persons abasae baito mutame aria arababeke asabe ase igo nkobasaba abana banyata oyo minto igo nare gosaba iga elesson ya kabere nkobatigera igekobori ng'a ine ning'o otakwe gose ase obogima obo naende nkigekora togokwa ose agatotebia nase eng'encho twangire amachiko alafu Jeremia agatotebia twakorire ebibe bibere twamwangire Nyasaye oito naende twamanya gotebia ng'a katoramwanche titogokwa nababekeire ensemo ya kabere goteba ng'a omwana oyo gare korokwa Justus amarieta nama abande naririe lakini erinde Justus kweria orongo nabo kere baitire omotwe Justus chei igetenenete omonto akoba just joyous ore na omogoko arabwo ase ngokorera you abe unique in character eriete nabo rimineti ekero oribwate oriesogete eriete rigoteba esi obe sincere and supportive obe omwegenwa ti obe supportive obe omarengere ning'o mogoikaransa komo ning'o mokonywa komo ning'o mokoragera komo you obe understanding s obe social person eriete eri rimanya gogoisana tobeke esuti etari yao otarengeti igeragoke igerakunyururuke igo echibere efamily ng'a moche mone giso moteneneri. I beg to stop here. Let me add a prayer. Gaki ekero morarore abana ba minto nkogenda naende ekasini yane nekwete nyabitunwa nabo ntagete goeta magenja ng'endo igo tokorikwa ebitabu ebimwamu na pastor rero tarorekane tia ntagete nyikororo tiga nsabe. Baba yetu uliye mbinguni, mtoto wetu ameanguka au alianguka mikononi mwa machangiri, watu ambao hawakuwa na huruma, watu ambao walikuwa na tabia ya kinyang'au, walikuwa na tamaa ya fisi. Ndio sababu wametufanya kukusanyika hapa. Mali ya wengi yameingia katika mpangilio huu kwa sababu ya wale machangiri. Lakini tunaomba tukijua ya kwamba kila linalotendeka alitendeki kando na mapenzi yako. Ungeruhusu aendelee, angechapwa na kutoroka, lakini hukuruhusu atoroke. Nyakati yake ilikomesa maisha yake hapa. Kwa hivyo tunaomba harusi yake siku ya leo iwe ya kufana sana, iwe ya mafundisho kwetu. Na mama ambaye ameachwa mchana mdogo sana, uchukue usukani. Watoto hao mayatima, uchukue usukani, wawe ni wako kamili. Na kila mmoja ambaye atahudhuria hapa siku ya leo aache mibaraka kwa familia hii. Tunaomba katika jina la Yesu, amen. Asante. Okay. Okay. Mbuya mono Pastor Alson Muronya oyotoire ring'ana ria bono ma buya so natiga pastor ogenda igo ekiagera amekura chumvi. Baria more ikori aria ikori aria abanto babuchire aria ase chikabuchire aba more batato ebirogo etobwate extra bire a thousand and plus toete moikaranse. Kere narure abwo mbwango ndagende elder elder orenge inche okore ogosaba. Twensi ekero amakwe ense. Bono ekero ring'ana riao rirache ase tore Omonene korwa ase omosomba oo, Omonene ribe rigotokonya na gotokira chimbu chiaito chibe chinyia gochia ase obosio bwao, twende kobwata ring'ana riao, eri ring'ana riao ndiro ribwate obogima bwa kare na kare. Abasomba bao bagocha ase eng'encho y'ogotobwatisia omokutano oyo, twababeka ase amaboko Omonene obarente nokoboko kwao, obaikie abwo buya naende ekero barakore buya, Ri'ogwancha kwao kwane gotogigwa ase enka eye iga, ntwagwetigira tiogwancha kwao kwamo naintwe, abasomba bao beariganirie gocha korwa ase chinchera, bare ase enchera obarente nokoboko kwao obaikia. Twagwetigetie omo ogoancha kwao gokoreke, twasabete ase emetima ya Yeso Kristo Omotoori oito. Amin. Mbuya mono. Mbuya mono omorisia, Andrew obwate emic eyio ende, Inche okorora rire rire, goika tomonyokani na rirorio buna ngokoreta, toikoba monyakerogo, inche bweka inde omonyakerogo. Aye goika oigwere buna ngogotebia. Otaigwereti omoerio oye noiranie emic ase ende. Okay. Ekwaya ya amatagaro, ekwaya ya amatagaro, quickly. Ntwanyorwa, igo tokogenda bwango, naende onye kwayende ebwate ogotera ogotambe buna mokonya gocha, igo okanya korengereria okwena okweng'e, okwena okweng'e. Eh, matera aria abwate ebibungo mpaka bitano, bono tokobabekera iga, togochi goika egia gatato twabang'usera nse. Igo ogotera amatera aria amatambe butokani. Oyobwate ogotera ase omorisia iga iga, eh, na egesaisi keria tware konyora igaa, Hezekia, egesaisi nkere tware konyora aa, ntobwati. Na baria bakogenda koragera, mwarageraine ase amari, ee, mwarageraine ase amari, imokobuta koigotete, kogwakore imoka. Pastor karibu. Naende timoikire estage imokobuta egeka, aye mogokwena, kwa ng'o kwaire? Speed aye, beka bwango. Mungu na atukuzwe. Babeli alifanya sanamu ya dhahabu na akaisimamisha katika uwanda wa Dura, akaamuru iabudiwe. Vijana watatu wenye ujasiri wakakataa, kamwe hatuwezi abudu sanamu, anayestahili kuabudiwa ni Mungu na atukuzwe. Mpe Mungu sifa astahili, afanya ameji watupa watatu motoni. Sasa mbona wale wanatembea? Mungu wa vijana hawa anatisha, amejiunga nao kwenye tanuru la moto. Ahimidiwe daima. Tukiwa imara kwa Mungu, majaribu ya tatu alama, tunaweza chukiwa na hata kusalitiwa, lakini Mungu wetu kamwe hawezi tuacha, atasimama nasi daima, hata kwenye mateso makali. Imani yetu isiyumbishwe, tukiwa imara kwa Mungu, majaribu ya tatu alama, tunaweza chukiwa na hata kusalitiwa, lakini Mungu wetu kamwe hawezi tuacha, atasimama nasi daima, hata kwenye mateso makali. Imani yetu isiyumbishwe, mpe Mungu sifa astahili, afanya mambo ya ajabu. Tuliwatupa watatu motoni, sasa mbona wale wanatembea? Mungu wa vijana hawa anatisha, amejiunga nao kwenye tanuru la moto. Ahimidiwe daima. Mpe Mungu sifa astahili, afanya mambo ya ajabu. Tuliwatupa watatu motoni, sasa mbona wale wanatembea? Mungu wa vijana hawa anatisha, amejiunga nao kwenye tanuru la moto. Ahimidiwe daima. Mpe Mungu sifa astahili, afanya mambo ya ajabu. Tuliwatupa watatu motoni, sasa mbona wale wanatembea? Mungu wa vijana hawa anatisha, amejiunga nao kwenye tanuru la moto. Ahimidiwe daima. Mpe Mungu sifa astahili, afanya mambo ya ajabu. Tuliwatupa watatu motoni, sasa mbona wale wanatembea? Mungu wa vijana hawa anatisha, amejiunga nao kwenye tanuru la moto. Ahimidiwe daima. Omonto atere bakansi mokirete motari goteba kende. Kwana ngonyigu? Okay. Bono morakira ng'aki aratere mambi? Okay. Mbuya mono ase eng'encho mwachire mwensi, naende mbuya mono ase eng'encho moroche ng'a ng'aki egwete ere, bono twachakire igo. Nyata ng'ai are? Ng'ai nyata are? Ng'ai nyata ache gochia? Oo, igo egento nare gokora. Bono, oyo twachera aa, nigo akorokwa Nyabwari. Nyabwari nabwate chisokoro chiaye, ng'ai bare? Nyabwari nabwate abang'ina rume agatwara chisokoro chiaye, ng'ai bare? Ng'ai bare? Mbora igo moigwete buna na naatoire. Omanyete nachiete kogora erong'i bosongo bagaatora ng'a mia, mia, mia gatato. Nkabaereria emi, akamboria ng'a nkarenga natora. Igo moigwete buna naatoire nkarenga natora. Mbaroo? Oo. Ee. Mwaka oyo nsokoro ya Nyabwari. Eh-eh, karatiga inwe mwachaka amakondo. Ate inche namorangeria. Inwe mwamorangeria. Inwe ntagete mokire. Rikondo inche bweka mbwate. Moranyora nkomoa ebesa rende. Rikondo na ebesa nki araire? Ntagete aba moikaransete, mong'anchere buna efamiri yang'ete amachiko, mbarae. Igo mbomobasa kondaa isiko rwabo. Naende riire mbobe rikorete ng'aki? Mbobe rire. Mbare ng'a mokong'anchera mbarae. Mokie? Eh, notaimoki na chikura chiaetire. Omogaka mbuya ase ogocha ase omochokoro oo. Eh. Bono aye nataka goakwa ebicha enkong'u, ekero gwakorire ebicha eywo, Andrew tobwati ebicha? Rusia egosi nario okobwatwa ebicha enkong'u ya amatuko aya, rusia egosi, abang'ina abwo tiga bakobeke gati, igo bagotugeke. Eh eh, tiga konywa korusia omogaka egosi, omogaka beka aye, eh, naende ntokogorere eyende. Mbuya mono. Andrew, ng'ai kwerete ebicha bono? Eh, omogaka rigereria aria, aria. Ebicha eye naende enkong'u naende bakoe ebicha. Bono, ring'ana erimo omogaka ase omochokoro, erimo. Abang'ina abwo bagokire. Ase mbuya mono ase amarieta ango Charles Ong'ondo oyo Nyabwari, oyo osirire na omochokoro one. Mosubati omwabo ominto nere osira, oyo nomochoko oye osirire bono. Timbwati amange, aba- abachokoro bane abaigwa bane, amo na abachokoro bonsi pi, Nyasaye tiga abarende, bosesenigwe, naende tonya kororana amatuko onsi. Inche ninche Charles Ong'ondo oyo Nyabwari korwa Bogirango, oyo omwabo omong'ina oria osira bwango barongo. Mwaka oyo namwanchire, mbuya mono. Naye konya konyora ebigeni nabo nare konya gokoira, twagenda komo. Nonya okogenda ko gokwana chiombe mbwango arakore. Mbuya mono. Abang'ina rome, abang'ina rome nyabwari, abang'ina rome nyabwari, abang'ina rome nyabwari. Abang'ina rome nyabwari, abang'ina rome, efamiri ya Mekenye, Mekenye family. Oria otarochi egento eke iga nari kerete, eke, naye oratonyori. Mbuya mono, mbuya mono. Mwamekenya inchuo? Bataraika? Oo, igo morairana? Morairana? Eh, monsabere mbainyore. Torochi mwairanire? Okay. Oho. Riria narangerie morisi nkwaetie rireo, rio riomboga, riomboga, riomoga gose riomboga? Riomuga? Inu momaete buna mokorokwa inchu. Mwaigwa amatangazo buna narwa, ogotera koria ogotambe nkoigoterwa, kogoterwa chikambi. Buna otang'aine kwa kwamanya amatera aria moterete, kwamanya gose enamba sita nere ekare enyeng'e, amatera nkobande motere, motere kabisa. Tenenango, tenenango. Otero kwekwara ntamanyeti. Bekango naende enusu. Amor. Okay. Ekwaya eye ng'ai mwarokoro? Arari. Maata. Ase oborimo boererete. Igo momaete ase mwarokoro ase maata ensa. Okay. Ebirogo ebi oyoetwe abange tarabanga buya. Oyoetwe ebirogo ebi tarabanga buya oyo. Abibange buya oyo oyo. Oyoetwe ebirogo ebi. Eh, naende ribaga ndire maata ebirogo ebi tobwate ebinge. Gochia maega binge. Naende mogoikaransa emete ime tobwate ebirogo ime. Maata. Naende goikaransa ase omote otabwati nko. Mbuya mono. Ah, Kenya Central. Enusu ogatera. Kenya Central. Mwaka ogotera okogima, naende ekero gwachire hoteli obokima mbore bwa bosa, ng'aki bogorokwa? Eh, naende mwake bono esosi eywo. Naigwa amang'ana aino gose ng'ai mogochinora, nankogenda more gose ng'ai matanga gose ng'ai, ng'ai mogochi baba? Oria oretetwe, inche nkorora nde abakoretwa. Eh inwe tera, naende mogende gochia oo. Egento nanyora chikwaya, abanto bagotera abange na abagaaka. Inwe namorigereria, motwa, bagaka mbarenge togotera aa, toichire, togokumbora pesi, abagaaka ebare igoro o Nyasaye. Tebani ase mogosuka gochia. Amakweri agatochera ase eng'encho y'ogotagigwera ase ebibe Adamu bakorete, bakaria ritunda ri'omotoria, tokanyora okoragererigwa intwe egesaku gia Adamu. Tokore emeremo emekong'u goika tonyore endagera, nabo goika toirane ase riroba, oyo noro omochakano bw'amakweri. Amakweri agatochera ase eng'encho y'ogotagigwera ase ebibe Adamu bakorete, bakaria ritunda ri'omotoria, tokanyora okoragererigwa intwe egesaku gia Adamu. Tokore emeremo emekong'u goika tonyore endagera, nabo goika toirane ase riroba, oyo noro omochakano bw'amakweri. Omobisa bw'omoerio orasirigwe, amakweri takobao, ntoborie chinguru chiao ng'aichire, aye makweri kwabuirwe. Chingaki chi'Omonene ngocha chira abachenu bakoboka, amariga aito natinyigwe, emechando y'ense tekobao, natoboke n'Omonene ase ensenya. Omobisa bw'omoerio orasirigwe, amakweri takobao, ntoborie chinguru chiao ng'aichire, aye makweri kwabuirwe. Chingaki chi'Omonene ngocha chira abachenu bakoboka, amariga aito natinyigwe, emechando y'ense tekobao, natoboke n'Omonene ase ensenya. Endagera yao emechando gwaetire wango nebe oborori omobisa bomoererasewe amakweri takobaho ntobori chinguru chaungaechire aye makweri kwabuhirwe chinga kichomonene ngochachira bachenu bakoboka amariga aitonatinyiwe emechando yensete kubawa natoboke nomonene ase ensenya omobisa bomoererasiriwe amakweri takubaho ntobori chinguru chaungaechire aye makweri kwabuhirwe chinga kichomonene ngochachira bachenu bakoboka amariga aitonatinyiwe emechando yensete kubaho natoboke nomonene ase ensenya omobisa bomoererasiriwe amakweri takubaho ntobori chinguru chaungaechire aye makweri kwabuhirwe chinga kichomonene ngochachira bachenu bakoboka amariga aitonatinyiwe emechando yensete kubaho natoboke nomonene ase ensenya omobisa bomoererasiriwe amakweri takubaho ntobori chinguru chaungaechire aye makweri kwabuhirwe chinga kichomonene ngochachira bachenu bakoboka amariga aitonatinyiwe emechando yensete kubaho natoboke nomonene ase ensenya. Bakolire bakolire. akasema lakini naye akasema kwamba lisilowezekana kwa mwanadamu linawezekana kwa Mungu, hakuna linalomshinda mwanadamu analoshindwa. Mungu hutazama kutoka mbinguni, mwanadamu anapofikia mwisho, Mungu humpa suluhisho kamili. Lakini naye akasema kwamba lisilowezekana kwa mwanadamu linawezekana kwa Mungu, hakuna linalomshinda mwanadamu analoshindwa. Mungu hutazama kutoka mbinguni, mwanadamu anapofikia mwisho, Mungu humpa suluhisho kamili. Wana wanadamu hatuwezi kuelewa kwamba Mungu ni mwenye uwezo. Mambo mengi tunashughulikia wenyewe badala ya kumpa nafasi. Yeye ndiye Mungu anayejua vyote, mwanzo na mwisho wa yote, Alfa na Omega, mwanzo tena mwisho. Mbona wanadamu hatuwezi kuelewa kwamba Mungu ni mwenye uwezo? Mambo mengi tunashughulikia wenyewe badala ya kumpa nafasi, kwa maana yeye ndiye Mungu anayejua vyote, mwanzo na mwisho wa yote, Alfa na Omega, mwanzo tena mwisho. Ombeni kwake nanyi mtapewa, tafuteni kwake nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Ndivyo asema Bwana. Mkono wa Bwana si mfupi usioweza kutuokoa. Tumwamini Mungu atatushindia. Ombeni kwake nanyi mtapewa, tafuteni kwake nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Ndivyo asema Bwana. Mkono wa Bwana si mfupi usioweza kutuokoa. Tumwamini Mungu atatushindia. Mbona wanadamu hatuwezi kuelewa kwamba Mungu ni mwenye uwezo? Mambo mengi tunashughulikia wenyewe badala ya kumpa nafasi, kwa maana yeye ndiye Mungu anayejua vyote, mwanzo na mwisho wa yote, Alfa na Omega, mwanzo tena mwisho. Mbona wanadamu hatuwezi kuelewa kwamba Mungu ni mwenye uwezo? Mambo mengi tunashughulikia wenyewe badala ya kumpa nafasi, kwa maana yeye ndiye Mungu anayejua vyote, mwanzo na mwisho wa yote, Alfa na Omega, mwanzo tena mwisho. Mbona wanadamu hatuwezi kuelewa kwamba Mungu ni mwenye uwezo? Mambo mengi tunashughulikia wenyewe badala ya kumpa nafasi, kwa maana yeye ndiye Mungu anayejua vyote, mwanzo na mwisho wa yote, Alfa na Omega, mwanzo tena mwisho. Mbona wanadamu hatuwezi kuelewa kwamba Mungu ni mwenye uwezo? Mambo mengi tunashughulikia wenyewe badala ya kumpa nafasi, Maana yeye ndiye Mungu anayejua vyote, mwanzo na mwisho wa yote, Alfa na Omega, mwanzo tena mwisho. Mbia mono ase eng'encho ya abageni baria mwachira, abairi baito mwaikire, abasani baito, na abanto ba ekenyoro eke, mwareganiwu mbuya mono ase eng'encho ya ogocha kwaino. Na wale wengine mumetoka sehemu mbalimbali, wenye hamuelewi lugha ya Kikisii, mumekaribishwa kwa mashishi ya huyu mtoto wetu na jisikie mko nyumbani. Umekaribishwa sana. Na wale wengine mwenye wenye wako njiani, tunawaombea mazuri wafike kwa njia ya usalama. Bono abana abantu bankaiga mwarorakera abageni baitu bachire mwaborokise bagoikaransa. Chinyomba chiri chiobochenu, chinyomba chiobochenu, washrooms, wamama na wasichana na wamama, kuna nyumba, nyumba nyuma ya nyumba hii mpya kuna vyoo huko, nyinyi muende upande huo. Abang'ina na abaiseke mogende nyumba nere maega ase nyumba eye enyia no mogwanerete kogenda gochia. Abana abamura na abagaka aria ekanisa rogoro enyomba nere ororo mogende ororo. Abang'ina ase eng'encho ekero nkorigereria iga tore abange, abang'ina na abange more igaa, enyomba nere ere moino agwo, nse agwo moino ang'e na echae, mogende oo. Igo chinyomba ibere, ase abang'ina na abana abaiseke, mogende ororo. Na abagaka, mogende eyere ase ekanisa korwa magega. Na vikundi mbalimbali wale mmefika hapa, chigurupu chiri mwaikire iga iga, ntokomanya na gurupu ki era, please we request you, mogende moregeste, nomo molisi oyo mokinga okoboko bakorore. Mogende moregeste iga aria, naintwe toramanya naki kikundi ki kere iga, erinde tobatambue. At the same time, choirs chiri mwachire iga iga, ntokomanya na nkwaya ki ere iga, you do the same. Mogende iga aria moregeste, so that moegwe ribaga motere. Goikera iga agwo, nabairaneire na mbuya mono, mbuya mono, mbuya mono. MC. Okay, mbuya mono. Igo mbuya mono ase eng'encho eywo ntotwomana naende twaigwananire. Buna tokonya kogenda ntagete mwa mwandigereria mwarigereria igoro. Mwandigereria mwarigereria nerire. Job, Job Motende, Job Motende, taigokwana ebesa aratoe. Job Kenyanya nere ase etimu eri timu Matiang'i ngwache okatiga. Kabe ekanisa bono karua abwo. Mbuya mono Pastor Nixon Matara, omanyete na omonto bwecheche nabo akonya gotoseka iga, naende chinkoro agotoria, tari bo? Bono mbuya mono ase ribaga, abanyakerogo, na inche ndete eng'ora gocha ase omochie oyo, ase omwana oyo otosireire nyabwari, ase enchera ya obotutukanu, korende amakweri arabeire amakweri bono. Tobwati kende torakore, omochie oyo amang'ana abeire amata amakwa amakong'u amatuko a bwango iga, togosaba Nyasaye, na Pastor Nixon asabe mono, narora moronya mbare aria basabe, shetani ashinde kwa jina la nani? Ense eye amochie oyo oturie. Pastor ekero kware omwana, otaraiborwa, twasomete na oria, tari nango tata, te aye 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 oyo. Rusubera kayare, Rusubera oria oro omo omong'ina bwe ekanisa aria gochia ritembo, Rusubera nare aa? Nere orenge edigari yaito otene nango baba Rusubera. Hezekia, na omonto omuya kai Hezekia are? Oyo nere okinetie omochie oyo kabisa, na abana mbararenge chis barenge twins bare kosomera aria Sengera mbare aba batenene iga? Baria twins baria na Hezekia togochi buna kwabarendete? Naende bagacha bakagenda bakamenya na omwana one aria Nyamokenye, korokwa Diana Okemwa, mbuya mbuya mono, tiga mbatebie iga, amatanga nare nare kogenda, seito konya mboge mbogirango igaa, naende mokoyo one nare osirete abwo otenyo noo ngochia. Pastor onya kong'akera mbuya mono nkoenda ase amatanga ng'a mwakire iso ororo. Abanto baminto baria bare bogirango nyambogite nango iga, gocha more moegwe ribaga. Aba nabo aba nabwo omwana oria ore aiga na omwana oito ore iga iga. Inche ndabatebie iga, buna echairman ya Democratic Action Party of Kenya Kisii County, abanto baminto tobe abatoereru, tobwate ebitambuliso, abaria batabwati nabo tobwate chikura, ntobwate esegi na endoro eria mogotere ase ebuku. Esegi nere bosia, naende mong'ainwa ng'a united opposition ya yasambaratikire. The final flag bearer Doctor Okengo Matiang'i, Doctor Fred Okengo Matiang'i. Ayande mokonya koigwa nogosiriri kasongo naki enchera atamanya ase enchera erochi gochia abase gotorichania. Igo bwate ebitambuliso bisaine, kaba tayari na amatimo torwane esegi. Na baria bogochia ekanisa, tebia abanto baminto, ee ekanisa nero na oborai nabarobwo noro na obuya bokorete ki? Igo mobwate chikadi kabisa, naende kamoraiga bomachoga aa, aga ansa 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 ansa. Nyandiricha naro aa, nyandiricha tari nsa iga oyagi, commissioner, oria tobwate aria ababasi baonchire. Amochoge moonche iga obogavana 2027, ase nyandiricha motoere gocha bogirango. Igo ng'a motore, tokore egasi amo, oria ore bosongo obeire ekebeya, tore gose ntonyorete aya. God bless you. Ntange esani ase agokumbura ebesa buna atore abanto abwo batato. Aatora chintugo kora chioka, eh, naende akare ng'a na ekanisa are okay, mbuya mono. Okem family, I believe bono mwaisanire. Okem family inchungo iga iga. Riria mwantebi ng'a ke embura eye yarandire onsi, lakini ngokora tore ase erieta ria Yeso. Moikoigwa egento natebire? Kang'a naki mwateba? Eh, Okem family. Mwamekenye family. Eamate ya Mwamekenye. Ee. Mwamekenye. Mwamekenye. Eye yatenenire aa ekorokwa ng'ai abwo Mwamekenye family nigo yachire aiga ase eng'encho ya omwana oyo obo oyotimokire. Negenire ng'a rero amatuko aya mwamanyire ase ebinto biaikire. Rero ng'a oyo akorokwa iga, oyo akorokwa iga, oyo ne ekasini, oyo mbamwabo, ebinto ebi emiaka yaetire biaetire. Bono ng'anchire mwakwa ebicha engiya igo, ebicha enkong'u. Andrew, Nduru, inche nsugete, tibarigi. Mwamekenye moise kong'anchera, moimokie amaboko gochia o Nyasae, mokingo igo, mwasabire Nyasae, eh. Mobisa inchuo gocha, abande genda. Abande genda, abande ikaransa, omogaka oyo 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 bweka, ika tenena abwo eh. Ng'anchere egento ekanduru nkeraba buya, gotutura kere sana, ng'anchere montome amasasi. Okay. Just a word. Just a word. Abanto baminto ntwaikire ase engencho y'amagombo mbuya more mwensi iga. Ekeombe eke kiaria motwae iga ekiaria omekenye, naende noo mbong'ina rome omwana oyo onye marehemu. Nkorokwa Okeno Samuel, oyo omoigwa one, ntobwate spokesman yaito ya efamiri nabo just I can conclude. Mbuya mono ase ribaga abaminto baria mwaikire ase enyangi y'omoigwa, na nkwania nkoiga ase embeo, Nyasaye nomuya, Nyasaye agakora onsi buna omoigwa ararete, nabo ebwekaine buna riria Kaini aroche bobe, ng'a ere taraitabwa, ekagera agaita oyomwabo. Na intwe nabo tokona-gosaba ng'a Nyasae kora obuya bwao, morembe toiyora abaranyore chitishati nchire abare babegete igoro chiare gokwana obomaene. Abalawi ishirini na ine verse kumi na saba. Moise koyerigereria, amang'ana ayio gakwanetwe kare gekogera ababani mbaroche, Nabaganeirie amaya mwensi baria mwachire ase enyangi y'omoigwa. Mbuya mono, nabanchire sana. Enyomba eye nengiya. Enyomba eye ng'aki yarokwa? Mwang'o? Mwamekenye. Tata inwe abanto aba. Sengera, sengera, sengera family ase ogachia amente. Sengera, baria momete Sengera, Sengera, Sengera family, Sengera family ase ogachia amenyete, chigochana inwe, eh, chigocha igaa, moika oyo igaa, moika oyo igaa. Igaa, ee, na morigererie igoro onde taiyo okobaboria. Sengera, sengera, sengera family, ase ogachiamete, igo. Eye nsengera, naende ki nkobarangeria, onye mobwate ebasa mo mwamo mwamoereria buna abanto ba para. Ee, eye ensengera, family, ase ogachia amenyete. Ebicha eyio gwantebia onye yaerire. Nyanyua emikono kuelekea juu. Thank you. Ikaransa. Eh, Nyamondo, Nyamondo family, Nyamondo, Nyamondo. Ng'aki? Ng'aki mokoboria? Nyamondo, soba omoiseke, soba happiness. Okay, ng'aki ndarangerie Nyamondo ya Bogetutu? Nyamondo na eyemo, Nyamondo ntobwati ibere. Mwalimu mbuya mono, mwalimu naro okokomong'a ereri, Nyamondo eye, narore omorisia morisia karibu, sobo happiness. Suka ngo maate ase ebichie ekobanyora, suka ngo maate, suka maate. Nyamondo, Nyamondo, mwacha bwango onye more egari eye ya Nyamondo. Eye Nyamondo, epasi yaito eria ya esukuru teiyo? Eh. Inwe ng'anchire mbagendi iga iga igaa igaa, inche nkobagendi inche bweka. Aba ebarure ase obo happiness. Happiness na omwana oito oyoretwe iga iga mokamaremu. Eh. Bono bono, Andrew kogokora gwantebia, maete tokomonyokani ne ne chinkoba chire ng'umbu. Chinkoba nchire ng'umbu aria. Eh. Mbuya mono ase ogocha. Imokinga amagoko for example gochia Nyasaye, eh, tenena igo naende. Ng'aki mogoteba? Akuna barabwo, ng'o okanete? Mondetere gocha. Morete gocha happiness. Reta happiness gocha. Mwabwate spokes person? Ng'ai are? Gocha. Spoke person. Otari kogenda goetania etageka eyemo. Mwalimu one. Mbuya mono. Eh, happy happy mobeke gati abwo. Mosuke igo. Na inwe oyio mwachera, mwacha gocha ang'e. Bono imokari gochia aria, ing'we mwachera. Gatebere asare iteko. Momotuba. Roga korwa magega. Korwa magega. Igo bono nari mwacha. Roga korwa magega. Eh. Mwalimu one. Mbuya mono, mbuya mono pastor naende, ase eng'encho yogotwanchera ribaga chidakika isano chioka. Na inche tintageti gosaria eprogram ekiagera rire ne ribe. Aba batenenire iga iga baruete bogirango nsa iga omogoma amasini, Nyamondo sub-location, omogenda. Aiga tore chitype chinyinge ntobwate abana bamwabo Happiness, tobwate abaibori baye, chisokoro chiaye, igo nare gwancha kamorancha baria bamwabo Happiness suka bosio ake iga, abana bamwabo Happiness suka bosio asinini iga, abamwabo Happiness suka bosio iga, suka bosio ake igo. Mwakora bwango rende suka bosio iga ake iga, suka baria bamwabo suka bosio, suka. Aba iga nabwo abamwabo Happiness, aba nabwo abamwabo Happiness kamoranche imokia amaboko igoro iga, mbuya mono genda moikarase. Happiness otigare iga agwo igo, bono natagete naende ndangerie abaibori ba Happiness, suka gocha baria bare bare abang'ina moke, ninchu gocha aa mwensi pi gocha aa. Suka gati mwemanyete suka bwango. Suka suka bosio, omogaka aye kararwo, omogaka karwo natebe abang'ina moke. Suka bosio igo, igo. Basi, aba iga, aba nabwo baba omwabo bono ndatebe abang'ina moke na mama omwabo noare igaa. Kamoranche mokia amaboko igoro. Genda moikaranse ntagete mama omwabo bweka tigara. Mama omwabo atigare aa nkoba nkobamorokia inde. Bono nachire abaibori ba Happiness, abagaka, inchuo aba tata omwabo Happiness na bamura bamwabo omogaka omwabo Happiness. Suka bosio igaa morore mwensi. Mbuya mono, aba banchire aiga nabwo bare abaibori baye, tata omwabo imokia okoboko igoro. John getata oyo nere tata omwabo, omwana oria Happiness. Aba bande imokia amaboko igoro. Mbuya mono, genda moikaranse, John otigare magega, genda. Bono nachire abang'ina korwa Happiness, inchuo ang'o? Abang'ina korwa Happiness inchuo amo moche iga abwo, inchuo mwakwa ebicha nere gocha igaa, inchuo gocha igaa. Mbuya mono. Aba bachire aiga, nabwo abang'ina korwa Happiness. Kamoranche imokia amaboko igoro. Mbuya mono, genda moikaranse. Bono narangerie chisokoro chiaye. Chisokoro chia Happiness, inchuo gocha aiga. Ase chisokoro chiaye, nainche noo nde. Nainche nesokoro yaye inde omwana omochokoro one are. Mbuya mono. Mbuya mono onye ekamera yaerire. Bono, igo ntagete mong'anchere kamoranche igaa, omogaka ochoki otigarere omogaka Richard, omorisia ochoki otigare magega ngotosabera ore otigare magega ase ogotosabera. Abande kamoranche genda moikaranse. Mbuya mono. Nare korwa ribaga risinini, ekiagera aba nabwo abanyene omwana oria, goika bamotebie ring'ana gete riragere nere amenye buya. Gose bono mbobe? Bono goika nare kobaa ribaga ekiagera nabo barakwane enkwano eraremie omwana oyo amenye ase enka eye. Ekiagera ntokogenda amang'ana twacha. Igo nare korangeria mama omwabo ninchu ngakwane kwanera omwana obo. Karatene amo mama, karatene abwo, eh, omorisia, moise korigereria onchoka gochia are, onchoka morigereria aye, eh. Ntagete mwanche omong'ina oyo akwane na ise, eh, amasabo ntobwate. Nkobakwane na mbuya more mwensi, inche ngokwana ninche mama omwabo Maria, oyo ngoteba Maria one pore ne chikorera pore, amatanga na amakoro, ense eye iga na orogendo tore, omwana one oremereri, kende nkeyo ndatebe. Nabakwaniri mbuya more mwensi mokutano, ngoteba pore maria one, kaba omoremereri, otware obwoba obonge, ekiagera ekiabeire. Makweri na amakoro, onyare gocha gocha naro. Egento nkogosaba, ekanisa nere gesonari, osoo, gwasaba mambia, gwasaba magoroba kwama korara. Eki naki nagotigere ase enka eye, omenye na omorembe, osoe ase ekanisa, eki naki nkogotigera, Nyasaye oyio. Mbuya mono ase eng'encho embura yachire omorisia ninche osabe ngotogani. Okay, tuombe. Mtakatifu, mtakatifu aishiye mbinguni, tunatoa shukrani kwako. Asante kwa kuwa pamoja nasi. Mapenzi yako yatendeke, kwa maana wewe ni muumba wetu. Kwenye mkutano mkuu tulikuja katika familia hii ili kuwapa tumaini kuu kwamba kifo si mwisho. Mungu wape matumaini, ukae pamoja nao katika familia hii, na huyu mtoto amebaki mchane, Mungu uwe pamoja naye. Naomba machache kwa jina la Yesu mkombozi wetu, amen. Asante. Mbuya mono. Amache aiga endi ng'ora, amache nkoe kuoga, amache noegwe mpaka chichuba saba. Ndarareta the siblings ase obwango, ekiagera Nyasaye ganchire togende bwango. Tobwate siblings bamwabo Nyabwari, tobwate Simeon. Simeon Amos, naende nere okorokwa Amos, inchuo ngocha. Chibwango, chibwango, bari bacha ase eng'encho ya Amos. Bari bacha ase eng'encho ya Amos. Bari bacha ase eng'encho ya Amos. Bari bacha ase eng'encho ya Amos, you come quickly. Ogachi, bari bacha ase eng'encho ya Ogachi. Bari bacha ase eng'encho ya Ogachi. Wale wote walikuja kwa minhajili ya Ogachi, naomba msongee hapa mbele. Wageni wetu wapendwa ambao walikuja kutoka mbali na karibu, karibu kwa mkutano mkubwa kwa sababu ya mwenda zake. Wale marafiki walikuja kwa minhajili ya Ogachi. Ogachi ni mhudumu katika sekta ya matatu. Kusalimiana kutakuwa baadaye. Na waomba mkuje kwa haraka, mkuje kwa haraka. Natumainia ya kwamba wamekuja wote. Naomba tunyanyue mikono kuelekea mbinguni. Mungu awabariki kwa kuja. Karibu, karibu okemwa. Amache nkwaigura ekira chichuba bakanane. Karibu, karibu, karibu asongee hapa mbele. Naomba msonge mkisalimiana kuelekea chini. Oho, karibu karibu akawapi karibu nore abantu nore pipo achiete maragoba. Aha. Naomba wote waliokuja kwa minajili ya Caleb Okemwa wasonga hapa mbele. Wale walikuja kwa minajili ya Caleb. Caleb wote wote ikina kingo kwa ni Kiswahili mpaka na nga wale walikuja na ate nga kwa ni Kiswahili yaani ngote banga ki wale wote walikuja kwa sababu ya huyu na ate nga kwa ni Kiswahili yaani ikina kwa ni kembesa. Nasema ya kwamba wale wote marafiki waliokuja kwa minajili ya nani? Ya Caleb wasongee hapa mbele. Sasa nimeongea Kiswahili. Wageni wetu ambao walikuja kwa minajili ya Caleb Okemwa wamesongea mbele. Hakuna kuongea kwa sababu mnaona hali ya hanga sio nzuri kwetu, munigwe radhi. Naomba mnyanyue mikono kama mnayo. Mungu awabariki. Mnakumbuka kwenye mlikuwa mnaketi. Naomba Nathan. Nathan na Jonathan. Jonathan. Jonathan gaki ai kwaretire omonto gaki. Nore pipo. Inchugocha. Aya nari konyora ase ngokorika obosigari. Ekwara kwa echesi mara moja. Nao pia ni Kiswahili. Wale wote walikuja kwa minhajili ya Jonathan Nyakora wasongee hapa mbele, tayari wako hapa mbele. Kunayo mwingine. Tafadhali wale ambao mnapeana maji, kunayo kelele kati ya maji na kupokea maji. Nyanyua mikono. Thank you. Veristas. Veristas. Karas. Veristas Karas. Veristas, wale walikuja kwa minhaji ya Veristas. Veristas. Mwalimu na arori ng'agwa. Daktari goikoba. Veristas. Wale wote walikuja kwa minhajili ya Feristas. Wale wote waliandika karatasi usiku ya kwamba utapewa nafasi ya kuongea, naomba utafune ako karatasi. Hakuna kuongea. Kakaratas. Aye, aba muri maega ng'aimoberete. Ing'o mocherete. Bono muraba maega inu mwecherete. Songea karibu. Feristas yokora ng'a tukaribu be. Inche rotugekire bakibi mwana. Nane goiko kware kiombe gete kinarorire keri ng'a kebabe. Ebire binge. Okay. Mukinga mago gochio Nyasaye. Bari mubwate chibesa tenena abandi karuo onye tubwati basa. Wako, wale wako na pahasa simama na wapanga haraka. Hiyo ni gani? Machoge sisters. Machoge sisters. Abo tokaruete bokio ng'a kitokoba. Okay. Mwenye pahasa ako wapi? Peana. Hatuna muda. Ata ata bora mmeleta pasa na mlifika. Jambo kuu mlifanya nini? Eh, epasa eyio teikonya gotangaswa. Naende otaboo ng'a tiga konya kobori ng'a ire ngachire ime, kaboo. Oh. Ogembo. Ogembo team. Ogembo team. Eh? Okay. Ogembo matatu team. Ogembo matatu team. Bagambi karibu gocha. Chief njugocha moika nora. Mat, Ogembo matatu. Eh, eh. Winston Sasati 1000 yake imefika hapa. Ogembo, Ogembo. Ngaki, ngaki ateba. Kwantebi nyabonyi. Happy, happy, come here. Happy songe hapa mbele. Buna moigwete kogukura igo. Mwambwatesia. Buna ekogukura igo. Ng'o omonto rikondo? Ing'e rikondo? Tindi koenana. Egento ekiya mwacha. Gose bono. Pastor mwambwatesi. Eh, egesi ekiya mbacha. Naende mbakoirana na besa. Gaki ng'aki morairane na epasa. Gaki ndemereri. Moise korigereria eyio. Gaki abasani bane. Abasani ba happiness. Inwe na abanto abaya. Ing'o oria obwate epasa ya Ogembo? Ing'o? Mobwati ebasa? Mwarwete marogoba? Okay. Ogembo, nyanyua mikono kuelekea kwa Mwenyezi Mungu. Okay. Mnakumbuka kwenye mlikuwa mnaketi? Thank you. Nimeenda Mugunga. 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 Hao ambao wanaosalimiana, hiyo kikundi ndio wanapenda zaidi. Abagokwana ng'a tigara buya. Ing'o ogotebia ng'a embura ngotwera. Embura eye Nyasaye akonyebwata baka tokore. Haleluya. Kogotama gochia bwoo, egogoikera rikori gete otaraika bwoo. Egoita enyeng'e enyeng'e. Mogonga mbarenge aa. Mogonga natumire ng'ai bare? Mogonga, Mogonga, kindly bear with us. Time is not against us. Time is not in our side. And I know you came hurry, I find you here. Nonya nabanyora riria nacha mambia. Mogonga, Mogonga nonya nabanyora, tata mbuya mono ase ogotang'ana. Suka gocha ase ende na omoika ore aa. Abanto baito inwe nabaya. Rigereria ekeong'umbu keria, kararigererie gochia ng'umbu abwo, rigereria gochia abwo. Rigereria, ng'aki moroche ng'umbu abwo? Eh, inse kobaa rikondo, ense erabe bobe. Mbuya mono ase inwe mogonga. Karatiga kora saluti, tata, suka gochia amo, suka omoika obanyore. Abamogonga, naende amang'ana aya noabera. Bono abo bakorera mono, mogonga. Lakini oyokorera mono napi, abe bakorera bakore. Oyo oranya korera konya koinyora napi, abe barainyore omosani obo. Tata imokia amaboko gochia Nyasaye onye mono naro abere. Mbuya mono. Epasa morwe. Ng'o obwate? Momanyete buna mokogendia. Eh. Eh, Nyangusu. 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 Chieme echi buna twaretete aa, mbura teigosoa ime. Kiria, egento gioka oraringe namagoro korwa ase ogotwerwa gochia ime. Na baria naeresete ng'a karue ase emete, Bono goika moche. Naende mabwo ebirogo ebuya ebire ebinge. Omonto bweka oratwerwe ninche, abande inwe kirime. Igo baria barenge rikori omoerio oye mbatame gocha. Okay. Tiga baracha. Nkwaya ki eria egocha? Nyabigena. Mwalimu Nyaundi. Nyabigena, Nyabigena Church Choir. Nyabigena Church Choir. Embura eye ngoeta ere. Omorisi James, embura eye yanya gotwa korwa aria gocha? Korwa aria gocha iga? Inche are kogenda iga. Okay. Toikaranse tokire, tokire. Tware okwegena naye. Tware okwegena na Nyasaye atwanchere. Mbarenga mwatwarire okwegena? Nkwaya ki ere narangeria moigwe? Ee nyangusu, ati nakegena ekwaya. Tinkometi ng'a uniform ki ekabegete. Ekwaya. Nyangusu karatenena, karatiga, karaira ng'ora. Iga toraigwana na nyangusu, babasuka gocha madam ominto. Ekwaya karatiga, nyangusu su obe, eh neri narangeria. Nyangusu team. Eh nabwo aba. Omong'ina na naro okobugia egechuri, ogokora gose ngarikiri. Eye nyangusu, nero ya baru nyangusu, ng'ori mwachera. Rioba, rioba, eh rioba, rioba. Rioba kaba gati abwo, eh, abe bache ase eng'encho ya rioba, eh. Nainwe mogocha, nabanchire tata, naende nyangoso nkorakure ere. Okay, rioba ominto abanto mbagwanchete, bachire buya. Madam, ake korwa mambia onde taiyo ore gokwana, ne rire riacha ria riaba bobe, oroche rikondo, na embura, nki orachore? Kora iga amagoko gochia o Nyasaye. Mbuya mono. Thank you. Nyabigena. Nyabigena ogotera. Mokabwate ge mobwate egetu keria? Gose mogokumbura igo? Mbura teiya, inwe be comfortable. Maisha ya dunia hii imeisha, twendeni kwa Yesu. Hapana raha kabisa, ondokeni, twendeni kwa Yesu. Natamani niwepo pale majina yaitwapo, niwepo. Natamani niwepo pale majina yaitwapo, niwepo pale. Natamani niwepo pale majina yaitwapo, niwepo pale. Maisha ya dunia hii imeisha, twendeni kwa Yesu. Hapana raha kabisa, ondokeni, twendeni kwa Yesu. Natamani niwepo pale majina yaitwapo, niwepo. Natamani niwepo pale majina yaitwapo, niwepo pale. Natamani niwepo pale majina Yesu, ametimiza ahadi zake. Hapana raha kabisa, ondokeni twendeni kwa Yesu. Natamani niwepo pale, majina yaitwapo niwepo. Natamani niwepo pale, majina yaitwapo niwepo pale. Natamani niwepo pale, majina yaitwapo niwepo pale. Ondokeni twende kwa Yesu, ametimiza ahadi zake. Hapana raha kabisa, ondokeni twendeni kwa Yesu. Natamani niwepo pale, majina yaitwapo niwepo. Natamani niwepo pale, majina yaitwapo niwepo pale. Natamani niwepo pale, majina yaitwapo niwepo pale. Tufikapo mbinguni juu, tutaketi pamoja na Yesu. Hapana raha duniani, ondokeni twendeni kwa Yesu. Je, watamani kuwepo kati ya washindi wa dhambi? Natamani niwepo pale, majina yaitwapo niwepo pale. Natamani niwepo pale, majina yaitwapo ni Tufikapo mbinguni juu, tutaketi pamoja na Yesu. Hapana raha duniani, ondokeni twendeni kwa Yesu. Je, watamani kuwepo kati ya washindi wa dhambi? Natamani niwepo pale, majina yaitwapo niwepo pale. Natamani niwepo pale, majina yaitwapo niwepo pale. Ondokeni twende kwa Yesu, ametimiza ahadi zake. Hapana raha kabisa, ondokeni twendeni kwa Yesu. Natamani niwepo pale, majina yaitwapo niwepo. Natamani niwepo pale, majina yaitwapo niwepo pale. Natamani niwepo pale, majina yaitwapo niwepo pale. Ondokeni twende kwa Yesu, ametimiza ahadi zake. Hapana raha kabisa, ondokeni twendeni kwa Yesu. Natamani niwepo pale, majina yaitwapo niwepo. Natamani niwepo Mbuya mono, mbuya mono, mbuya mono, mbuya mono. Aki mwakumbuire buya. Ah, mwakumbuire. Iga nande nanyorire abasiriki ngocha kobatiza. Okay. Nyakora family. Nyakora family. Nyakora family. Ng'aki mogoteba? Embura yabeire nyinge. Mobwati bitamba? Okay. Ekere Nyakora family eganyete embura esire etamanyirie ase erasirere ng'anchere ndete omwa assistant chief ebare na chief egere batoganerie amaya. Mbuya mono, mbuya mono sana pastor. Nabo ntagete koimokia amagomba na amanene onya rende egweta yabeire embe ntebie efamilia eyanyorire ogwakwa okoiga mbatebi ng'a pole sana gekogera rende amakweri naro ororo naende nkiabete ng'a kera omonto nama nabwate rituko riaye agocha gotimoka. Ase eng'encho ye chishughuli chinyinge naende embura yarorekanire, tiga ndete oyominto Madam Chief erinde akwane egento ekemo, naende tominyoke ande ase ase eng'encho y'amatanga are amange ase ekenyoro giaito maiga. Mbuya mono. Mbuya mono Senior ase ribaga. Waombolezaji ambao wametoka mbali na karibu tusalimiane kwa mkono. Embura neya Nyasae, naende bateba embura nebisio. Tiga erere omwana, erinde ebisio bitigare ase enka. Nabo nare goteba buna omonto ng'a efamiri ya Mr Nyaata, remereri mono it was unfortunate, naende inche buna omonto nabo nare goteba ng'a baria barikorete, pastor, nonya okoragereria nkoiyo, inche nainche rero nkoragereria inde. Igo ngoteba ng'a batuomere. Batuomere bakabainyora Nyasae, bamosabe okwabera, babwate chimaki bagotebia abanto ng'a eke neki kiagerete twakorete amang'ana amabe. Efamiri y'omwana oria nonya ere enke, twekoyesabera amaya, tiga Nyasae abarende, tiga toremererie embura, emete twachia gosimeka, amatanka amagenche nare gotindeka abanto bane bane, iga ng'a mbabere nanyarire goikera, timanyeti gose oyo bw'omoerio okana ning'ikere. Tiga Nyasae abarende ekero mokoirana abageni moirane buya. Erieta Tabitha Nyanchama omochibi o Magenche, Magenche engima. Ekieni na erieta nki morabwate? Oyo Chief Tabitha, naende omosiriki, naende omwanakwaya, mbuya mono. Embura eye inche ndegembe motwe abwo. Nonye na ekwaya motere gose na embura moraoboe, eh, motere. Bono bono, ng'ai moraterere? Eh, moterere ase more? Okay. Bono bono nare konyora amaburi nonya na erimo gose abere, kiagera goika tobe creative, ntogokira igo ng'a bono embura ngotwere tokire, nabo egotuga okoruga bwogo. Ng'a oria obwate riburi ankonye. Eh, torochi ng'a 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 aye nonya na egetambaa, ntango mbuya mono, mbuya mono, eh, akwo nakwo kare emeremo, akwo nakwo kare emeremo. Gati ndiagoretwe. Erio erire emeremo. Thank you, mbuya mono. Eh, omoguta nonye togotiga toera goika togendererie. Nyasaye ngocha arorete ebinto bikogera abanto baigwera. Riria abanto ebarenge bateneine paara, inchuo gocha ime banga, Nyasaye arete ng'a embura gatwe genda gochia ime. Bono bono ase enka eye ya nyakora iga iga, nataka koreta nyakora family, bantebie ng'a pastor togotoreta tochie gotwerwa, tokwerwe naende totwerwe. Ate onyakora buna bono omorisi John okobua na abamwabo ng'aki mogokwana? At. Ekwaya motagete ndete? Eh? Imbarandie? Amarandia? Motegerere? Okay. Wengi, igo ngwengi more. Morisiche emisigo ano amang'ana are, amang'ana atarani. Aba naende chinsa echi, okorandi goche, goche, nabo mokoigwa. Ekiagera ekero embura etaiyo riberera rire, okonya mokonya koborani ng'a ngwakomera ase aria. Bono bono. Ng'aki bono mwateba? Okorandia. Bono bono tokonye amaburi. Abere arari. Tiga ndara consult. Eh? Nindangerie omorisi korwa omobasta naende ndangerie omorisi. Yaani norangerie obe omobasta orangerie omorisi, omorisi arete pastor? Yaya, eki nkianya koba. Abarisi tenena anga ase more. Abarisi stand where you are. Abarisi tenena, abarisi baito batenenire ase bare, bakwani, bakwani mbuya mono. Bas, motwerwe ake chebeti, gose nabatoire. Ah, ntobwate pastors, pastors, pastors nainwe tenena ango. Pastors, omanyete egento nanyorire abanto bangete, nse koreta aro mia tano mia tano mpaka omonto atwerwe. Pastors, suka ang'o gocha, aye sini karatiga, sini karatiga, inchuo gocha, inchuo gocha aa, onde aria inchuo gocha, mbura teiyo. Aye ng'ai omo omoro oria achiete? Ng'ai achiete? Anduru! Anduru, tena gocha aa. Nki egokoba amo abwo? Tokumbore ebicha. Aya nabapastor. Oyo nomopastor Sammy Ondari. Momaete Sammy Ondari. Nainwe mokwani mokari gaki. Ri endamwamu tiga egwe rigori. Oyo mpastor Edwin Nyabayo. Thank you. Na inche mpastor Nixon Matara nabakwaniri mbuya mono. Bono mopastor tokoreta akorwa ng'a Pastor Geoffrey Ombati, omo district pastor, nere oratoretere ring'ana ria Nyasae. Senior tenena gocha. Eki nanche omogutano oyo mogoteba ng'a ase chinsa echi tokonye ring'ana. Mbuya mono sana Pastor ase ribaga, buna tore abatoereru igo, igo togosaba torente ring'ana ria Nyasaye. Amang'ana aito aria amaya, tosabe. Tata Nyasaye, mbuya mono ase eng'encho y'ogotooreka gwa kare na kare goetera ase Yeso Kristo ase omosalaba. Naende mbuya mono ase eng'encho y'embura ere ogosenigwa okonene ase omosangererekano oyo na ense yonsi. Twaborire bono obe amo naintwe, ekero ring'ana rigocha, otumie omosomba oo okwane amo naintwe, na osenie omosangererekano oyo bwensi, twasabire ase erieta ya Kristo oyore Omotooria. Amen. Bono nkoire ribaga eri rigiya ndete Pastor Ondari Samuel ato. Yaya takonyara yaya bono nasoeire montige montige. Naye obogima bwane bobueto bw'ense eye, orogendo rwane ense eye, omotoria ntare naye. Mbe naye, mbe naye, mbe naye, mbe naye. Koratiga ang'o? Koratiga mbuya mono. Sikaratiga. Kora koratiga. Karatiga. Karatiga toigwane. Mbora mwarangerigwe moche gokwana mwanga mwateba ndande. Bono nkobatera inde more ase moiga ime motagete gotera, bono nki motagete nkore? Nyandwaro. Pastor mokoirana moigame, ngotwerwa, mbatebeti naki tera, motagete gotera. Igwa, ngechigu buya ngotagora ebigutu ebio embura ebatwere, buna nainche egontwera. Bono, naye obogima bwane bobueto bw'ense eye, orogendo rwane ense eye, omotoria ntare naye. Mbe naye, mbe naye, mbe naye, mbe naye, orogendo rwane ense eye, omotoria ntare naye. Tang'ane ime y'omosunte, nyemoke yombue. Nensoe naye obogima botaere. Mbe naye, mbe naye, mbe naye, mbe naye. Orone nensoe naye obogima botaere. Monene tata Nyasaye, gwatobwatire embura neyao, ring'ana neriao, na intwe nabao. Bono ekero omosomba oo agotokwanera twensi, ring'ana eri iga rinyore ribaga ase chinkoro chiaito na ase ebirengeri biaito, twagache ase ogotoreka gwa kare na kare. Seseni kera oyomo ime ya Yeso oyore omotoori oito. Bono ngiriti iga, ngiriti, eh beka amaboko igoro iga, beka amaboko igoro, kunema kabisa, ake eriogi otebe amina. Kwa abasani bane, Pastor Ombati mbuya mono, Pastor Nixon mbuya mono, Pastor Juma mbuya mono, mbuya mono mwensi abarisia mwaikire ase eng'encho y'omosangererekano oyo, mbuya mono efamily ase eng'encho yokong'a ribaga eri goetera ase Pastor oito Geoffrey Ombati, ng'a erinde mbakwanere. Abana ba Nyasaye ekero nacha iga rituko ewiki eria yaera, naikaransete ne efamily erinde togasoma amariko, na amang'ana nasomete korwa ase amariko, naye naro ntagete gosoma ase rituko ria rero, erinde abasani bane, igwe egento ntagete gokwana, na egegonto gegoteba sin of disobedience, ekebe giogotaigwera. Abana ba Nyasaye, ekero Nyasaye atonga ense, Nyasaye iga atonga ense engiya, ense ensera. Ekero Nyasaye atonga ense ensera, akarua akabeka omonto ase omogondo o Edeni. Na ekero amobeka ase omogondo o Edeni, momanyete egiakorete, akaria ritunda riria akanetigwe riokomanya amabe na gento ki eke. Igwa abasani bane, ekero ayio onsi akoreka, abasani bane iga amariko akong'enekeria obwango obwo, omonto agasoa korora amachibo y'ekebe keria akorete ime ya Edeni. Abasani bane, ekero achaka korora amang'ana aya y'ekebe keria akorete, negento kiamoikera, noria okorokwa Adamu na Hawa, akarora amanyinga gose omwana obo, amanyinga agoiteka ekero baitanete, Kaini agaita ororia oyo Abeli. Abana ba Nyasaye, amang'ana aya Adamu akarora eng'ana eye, erinde ekero ayerora amanyinga amatang'ani aitegete ase oboiko bw'ense, Kaini oitete Abel. Iga amariko agontebia, ekero amang'ana ayio akoreka bo, igoro enyene egatangasa, egateba, Eke gwakorire tikeri ekiya, na igoro eki egotangasa, ntarache abwo abasani bane, eki nekebe gi'ogotaigwera. Getabu ki'emereng'anio ishirini na ishirini na tisa, oroche rwao orotang'ani, igo buna amariko agoteba. Buna amariko agoteba in Proverbs chapter 29 verse 1, the Bible says, baria mwarenge aa rende mobwate chibuku mogosoma, ang'e ne enamba y'esimi omochumba are korwa anga nkare nachagete korwa ng'a ng'ake pastor ng'aki naigwa ng'a ekaramu soma Proverbs 29 verse 1, Proverbs 29 verse 1. Omonto okona-gokuurerwa botambe ase okorongeigwa, korende okong'ea enkoro yaye, omonto oyio nabuneke ebigoti biaye mobasokano, tagokonywa. Bana ba Nyasae, iga amariko agoteba, Omonto okona-gokuurerwa botambe, korende okong'ea enkoro yaye, omonto oyio nabuneke mobosokano, tagokonywa, ekiagera abana ba Nyasae mwanyabanto nakureretwe. Ekero mwanyabanto akurerwa, agatebigwa, Tobaisa gotiga, tobaisa gotiga okoba ase oganeiri koba ase omogondo o Edeni, timotigana, mobe amo, ekiagera eki kerabanyore igo kere amang'ana amakong'u. Basani bane abake na abanene, omonto taigwera, ekero omonto ataigwera, amariko akong'ene keria ateba, omonto akagwa. Nabwo abana ba Nyasae, ekero omonto achaka eke eke egesaku kiaye, nigo amariko akong'ene keria ateba, ng'a erio Kaini ogotaigwera yaani Kaini ogotaigwera kwaye, ekiagera Nyasae achigete buna agosasimwa goetera ase enchera y'ekeene, Nyasae buna agosasimwa goetera ase okomorwera ebing'wanso, Nyasae buna agosasimwa goetera ase okomorwera chisadaka, omonto okorokwa Kaini ere taigwera. Ekero Abeli omwabo aigwerete, akarua, akamoigwera endamwamu, na erio amariko agontebia, akamotebia, Togende korisia. Erio akamoaka, akamokora. Igwa abasani bane, eki amariko agontebia, nkeri ng'a igoro tiyarenge are, igoro nao yare, na kera ekemo nao kiare, abamalaika ba igoro walishuhudia. Abasani bane igo mbatebie, erio omonto oria agasoa gotama na kwebisa, korende eki amariko agoteba nkeri ng'a igoro ekarangeria omonto oria, ekamoboria, Ninki eke gwakorire? Igwa abasani bane, ninki eke gwakorire? Mbarenga tore amo, beka okoboko igoro, baria tore amo, teba amina. Igwa abasani bane, igoro ekamorangeria, ekamoboria, Inee, ninki eke gwakorire? Igwa abasani bane mbatebie, kende gionsi mwanyabanto agokora ase oboiko bw'ense, ebe nigo bigokorwa bobisi, ebe nigo bigokorwa maiso marore, Nyasae ere nateneine, naende naroche, na kera ekemo nakerigereretie, keria gwakorire ase obotuko, keria gwakorire ase omosunte, keria gwakorire maiso marore, Nyasae nakeroche. Eki nakio ekeene ntagete gokoenekeria rero, buna ogoikaransa chikomiti, gwateba nyagete egari emoite, nyagete gento gete kemonyore, nyagete abe iga, igu nkoborie, aye okagete ng'a togokwa. Igwa, nkoborie ande, mbarenge batagete mborie, mborie gose timboria, igwa abasani bane bono nkoboria ande, pastor mbwatire egetabu geke bono nkonditoera keri, igwa, Nimbwate omosani nimwanchete mono, niga nyanchete mono, nyanchete kegima, tinkoba moyo taiyo, mbuya kare ang'e, erio amo ere na inche. Abasani bane igo mbatebie, ekebe gi'ogotaigwera naki kiagerete oria Kaini agaita Abeli omwabo, ekiagera atebetigwe egiaisaine gokora, tagekora. Abasani bane igo ngotebie, nonya nobogima tomenyete bono, egento gekogera abanto baita abanto bande, nendamwamu, neinere ekebe gi'ogotaigwera, ekiagera omonto agaterigwa, genda esukuru osome, omwana o nyarebe gose nyarebe, ere ogosomia abana baye, mwaikaransa chikomiti yaino botuko, mwateba oyo tiga omotwe omwati akwe. Igwa, ngoteba ande gose ntige, igwa abasani bane, tiga mbatebi bono, ekebe gi'ogotaigwera, igo buna kere ekebe, ekekore nari ndamwamu, moriki omanya gatase egetabu gia Samueli ritang'ani ikumi na isano, ishirini na tatu, otebe ekebe gi'ogotaigwera, okenge ekebe gieki ki'abaragwi, ngotebia abasani bane, omonto otari koigwera, ngotebi, omonto otari koigwera, oyo nomonto omobe, ekero nare konyara gokora obotuki ime ase amariko, enachete konyora Pastor Mbati, ng'ekebe gi'ogotaigwera, igo kere ekebe, omonto otari koigwera, maroko ominto, iga agogoita rimo rioka, omonto otari koigwera, omonto otari koigwa, okomokurera kwa amatebe ng'a, nonye na abaiseke babe, oboraki, baba, kabe iga, ense mbabe, Kende nkeiyo, nainche ngosokia egari buna abande. Baba tiga inche igo-ngotebie, ekebe gi'ogotaigwera igo kere ekebe, ekebe gi'ogotaigwera igo kegoitera amanyinga. Igwa moiseke oyo tiga ngotebie, ekebe keria otaigwerete, okaba morito okarusia omwana, igo ngotebie, amanyinga y'ekerero ki'omwana oria aikeire Omonene. Oborimo gose obomaene. Igwa, bang'ina nomore, bang'ina nomore, bang'ina karankwane gaki, bang'ina karankwane. Inwe ne chisoti pi emotantaine, tiga Omonene abakonye, tiga Omonene abakonye, tiga Omonene abakonye, tiga Omonene abakonye. Gaki omong'ina, mong'ina nkwarenge na omwana, nkwarenge na mwana oyio, ase achiete kombogana agacha na oborito. Nogasete ng'a omogaka oyo, omwana oyo nomoke bobe gotwara korera omwana koboko, ng'a chibesa aye, nimanyete buna ngokora. Kwamonyoka, kwarunda, gwacha, obogoreti egetonda ebox ime, Ingotebia, omwana oria ekero engaki egocha goika, ekebe kiaye giogotaigwera gekomotunyana, igo mama, ekebe ki'omwana gegotunyana omwana, ekebe ki'omwana oria gekomotunyana, ekero ekebe keria gekomotunyana korwa magega, ekiagera igoro ekobechigwa, amarita arusirie, bono bwomire pa. Buna amariko agoteba, getabu tokoroka kia gi'Hosea, Hosea kianda 13, soma, Hosea kianda 13, Hosea kianda 13, ekiagera Omonene abechigwe bono, Hosea kianda 13, soma. Aa, ng'ai bachiete? Baminto, baminto, soma. Hosea kianda 13, egoteba iga babatiga etebe. Kara karatia, inchuo gocha aa, abanto bara barusie ebirogo ase pastor are, omorusie o pastor Matara, omotebi ng'a bono tobwati buku. Sarari, oerese bono, Igwa! Mbarenge bare amo nainche, mboike akoboko igoro, ake erio. Kende kende mbura mbura gotwerera ebuku, suka, mbura gotwerera ebuku, inche inche nintwere tindi koera, igo bono buna egoteba soma. Hosea tisa kumi na tatu 13, egoteba iga. Inasema ya kwamba Igo buna amariko agoteba bono, igwa omong'ina, omong'ina, ekebe keria mwakorete motare koigwera Nyasae, igwa, bono ogotorera bono, okare gotoetia otebe ng'a batebire eh, embori endabu, twarete endabu. Reta eyere machani yatobora. Igwa! Amariko agoteba, Ekebe keria gi'ogotaigwera, igo bono buna giachakire koreta omochando bwoo. Kebe keria gi'ogotaigwera, rora buna gekoreta amariga bwoo. Kebe keria gi'ogotaigwera, rora kiaretire emechando bono. Soma. Hosea tisa kumi na tatu inasema, Egoteba. Efraimu amepandwa mahali pazuri, kama nilivyoona Bono Tiro. oroche kwaretire Egeswahili, Nere eyio oroche agoteba ase ki? Soma. Soma rende. Ee, nkarora Abaefraimu. Soma bono. Omong'ina soma. So, soma bono bwango. Soma. Nkarora Abaefraimu. Ee, nkarora Abaefraimu. Ee, banga buna omogondo omuya, buna Turo orenge, ase rituko erimo. Ba, nkarora bakoira abana babo gochia gokora gento ki? Goitwa. Eri, ayani, abang'ina no, abang'ina nomore, yaani okoira omwana achie goitwa, igo, yaani okoira omwana o, o, naende naye ogokura ng'a abae, nki bankorera iga, nki bankorera iga eh, nki bankorera iga eh, ning'o ogokorera, ng'o, ng'o ng'o ogokorera, ning'o ogokorera. Tari aye kwao omonyagitari Yeso, tari aye gwakora ebinto biria bweka omwana oye bw'emete. Bono bagaka barabwo mbari komanya gose ng'a omwana nomotwe okomwati, nyomba akorete gento ki eke, nyomba are. Igwa amang'ana Bibilia egoteba, erio bono soma bono omong'ina bono, erio. Aye Omonene, bae eki ogwenerete kobaa, ogombae chinda chiabo, ne chimbeera chiabo chiome pa. Amariko agoteba, ee. Bono chinda Nyasae ochigombairie, ekiagera emekono mwakorete, ninwe momanyete, bono emechando mobwate aa, bana, nomoira, nomoira arari, nare, na, nya, na, nomoira bakarari, takogwena, ekiagera igoro yatebete, Gwakorire ekebe, na eke kegotunyana, nimatunda yako. Erusia, erusia korwa ase ekebe gi'ogotaigwera, ekebe gi'ogotaigwera, egento ekoreta emechando emenene. Basani bane abake na abanene, onye ndiri twamanya, tong'anya korwa ase ekebe gi'ogotaigwera. Ekebe gi'ogotaigwera naki kiagerire abanto abange ba, babwate ribero, omonto abwate ribetu. Mwana bwa omonto agoeta amatemwa, kwaigwa omonto ogoteba ng'a na rero igo baeta. Igo tari tari igo baeta. Noyo bwa ama omwamate ogokora gento ki? Goeta. Ote ng'a rero igo baeta. Bono ba Nyasaye, keri ng'aki? Onye ndiri gwancha otige gotwara endamwamu, onye ndiri gwancha otenene orarie ekeene, onye ndiri gwatirana, Nyasae oito ogechigwe, Nyasae oito nkogechigwa are negesaku kiao, Nyasae oito nkogechigwa are negesaku kiao, ekiagera ekebe gigotaigwera kiagerire abang'ina na abagaaka mbamenyeti amo. Oborimo, ngoteba ande gose ntige? Eh-eh, abwo mwairire eriogi inse. Ntebe gose ntige? Igwa. Mong'ina, omong'ina ang'anyete, pastor ominto, ekemoni nkiaretete abanto amo konya ba konya batigaine. Igwa. Mong'ina, mong'ina akang'anya, akagenda komenya eroom ende. Bono aria ase araire edirisa, na omogaka akaraire edirisa eyende. Ekemoni kenya kware kenya kenya kware edirisa, kera rituko kiare edirisa, omong'ina ng'a, omogaka, noigwete ekemoni noigwete egento gekobuga isiko? Omogaka ng'a, inche iga nde iga mbuya ande onye gwanchocha igaa aye. Onye naye kwarenge omogaka nki kware gokora? Kogenda kwarenge gochia goseria egento gekobuga isiko, omonto ong'ang'ete korwa ase ore. Bang'ina baborire ng'a nki akorigia oo? Igwa! Tegerera nyigwe barabwo Omonene. Igo amang'ana amanene nare ng'a abanto ase engencho y'ogotaigwera kiaretire abanto bagwatananeka korwa ase enyomba. Gento kia egento eke kiagerire abanto abange babwate emechando emenge. Igwa egento amariko agateba ase egetabu kia mwanso inye oroche rwaye rwa kianda goika ikomi. Buna agoteba Genesis chapter 4 verse 9 to 10. The Bible records. The book of Genesis chapter 4 verse 9 to 10. What's the Bible say? Erio Omonene akaboria Kaini, Ng'ai Abeli omino are? Tirimboka bono baba. Kaini akamoiraneria, Timanyeti inche. Namanyete gose ta gose namanye gose tamanyete? Namanyete gose tamanyete? Igwa! Mwana Ominto otarenge kona suka korwa oo na erinde ase adabu takoira toire ase ebio biogotaigwera goetanana. Akorigia oyomo. Gokobanyora baria bagoikaransa botuko buna ba buna banarete, ekiagera agambaria, obanteberie ng'aki ninkure ero, nere achakwe emiaka ya motwe, twensi twakorire ki? Eh bono. Tiga kona tiga tiga kona gosukia igwa! Yagotebia, tiga kona gosukia oboremo, aye bwechandete bosa, aye bwechandete bosa. Omosacha omonene! Nong'ainire na mokao ng'a nomosacha oisaine, oboremo bwasukigwa bwaerire, aye no aye tokobonyara kobosukia. Ha, omosacha omong'aini tiga korwana, tumia esheria gegosinya, omote ng'ai otagete nkobekere, na mosukeri. Naende oganyore ng'a bwoye enchara nere. Eh, karatiga, bwoye enchara nere. Eh, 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 yaani keria igwa, marika agoteba ng'a keria agosimeka nakio arakore gento ki? Eh, nakio aragese. Iga abanyandamwamu, marika agontebia ng'a abanyandamwamu, abanyaibero, abasoi nyomba, na abasou, mbakabarora oboruoti. Eki mbagoteba amina. Nyambwogi, abarogi, abaiti, mbakore oboruoti bwang'o? Bwa Nyasae. Igo etabu gi'okomanoka ishina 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 moja nane, buna egoteba, Komanoka ishina moja nane, buna amariko agoteba, Komanoka ishina moja nane, Komanoka ishina moja nane, Komanoka ishina moja nane. Okomanoka ishirini na moja nane egoteba, Korende aboba, karatiga, inche inche nkoeresa babangire ng'ora, barabwo aba, eh karatiga, barabwo aba, basacha mbare bare aboba, bakungu karankwanie bakungu, bakungu ntebe gose ntige? Abasacha mbare bare aboba, agokoboria ng'a eki nkiabugia isiko, naigwete ng'a nomonto. Okoboria, Nkwasiegete? Ng'a ee. Nkwabegete echabi? Ee. Yabeire bobe, menta nemesa. Mariko agotangasa agoteba ng'a aboba, soma bono baba, soma. Nabatari abegenwa, nabagechi, igwa, omonto, igwa, ogoteba ng'a ng'o oyo oitete oyo, oyo oitete nyabwari, igwa, aye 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 amaraka arenge kwagechire abanto. Aya aye amaraka arenge ogechete omonto, togoteba ng'a bono kwananera peana upendo, monto ayio okoa monto upendo, ekiagera abanto baetaine, abanto bagechaine, ogoteba ng'a oria ere na ankwanie tankwania, naye yaani okomoigwa oko ogotirimboka rikori kwabagera gwasoa bituma ime. Naende nogasete ng'a obwanchani bwa Yeso bonge etania. Korwa kare nchani bwanyorete. Igo nkoborie, inde gwasirete nerio gose mbono? Tari bono osirete? Ekiagera gosirete ekwaya nao ogotera, na otang'aine ekwaya, lakini orechete omonto, orechete omonto otari komokwania. Abanto bamenyete ase chinka, nonya na omosacha, yaani ata atamoborie ng'a bwakire, naki kwaraire. Lakini ekanisa nabo okoigwa ng'a Bana ba Nyasae bwakire bono, mbuya mwaboka. Haleluya! Lakini iga agechete omonto agoteba ng'a oyore ntogokwanania goika twaumerane arari. Yaya, igoro omokumbera mana my friend, ase okwaberana kore na nogochaka kogenda igoro, ng'ai togochakera? Na soma bono baba. Na abaiti, na abatomani, na abaragi, abasasimi emegwekano, karatiga mpaka abanyaborimo. Kong'aina omonto ogotenda gwateba omonto ng'a ni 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 ninche nabanyora, ninche nabanyora. Togende bono orue obe witness, to inche to tong'ira kina kiamatenena. Omochie oria inche aye kwanya kwanya kora omonto ogokwana egento buna ekio, omonto ago akong'acha pi. Pi, mariga goteba ng'a kwabeire okona-kong'acha oyomino, moruete enda eyemo komo, nere okong'acha, oikaransete, mbwakiete, mbwairete, umekuwa kizuizi watu kutokuja kanisani. Nore mama kwa mama, notang'aine. Twende sote nyumbani mwake Bwana Mungu. E, twende sote nyumbani mwake aliyetu. Lakini tobwati gento gekorokwa love. Okoyekwana bosa, tomanyeti obwanchani obo, tomanyeti upendo huo. Ekiagera abana ba Nyasaye, amang'ana amanene naya, naende oyo oita omonto, noyore bakorikomo, tari onde. Omonto ng'ara akorwa, agoteba kikurwacho, kigwoni mwako. Igo abanto bagogoita, igo ngotebi, abanto bagogoita, bang'ina baria bagokogamba, nonya baria bagokorera gokobekera esumu, na bagokorera gokokenya, mbari mokorikoma emesa. Yudas agatara na Yeso ase emiaka yonsi atarete ase oboiko bw'ense. Yudas akamorua Yeso agwekora koba omosani, koba omosani. Basani, afadhali adui umjuae kuliko rafiki ambaye anayejifanya kuwa rafiki kumbe ni adui. Naye nomonto okobekera ensumo norimore koma obosani. Nyandwaro. Orimore koma obosani nere ogoseka buya naende okoa ensumo ogokwa gagoseka. Aye okagete ng'a notoboe aye nangotebire ero yambitereire ntebe ngoteba ande ndateba naye tori gotoboa. Gwaita omwana bwa omonto kwamotwekeria inse, gwakaga ng'a aye bono nkomenya ore. Inche nagotebia, igoro yangire, mbingu imekataa, tori komenya ekiagera naye igwa nomenya ase ense eye, okomenya emiaka oichire na emechando. Afadhali otige omwana one, gose otige omwana oyio bwa omoamate, asome, arikwe, ekiagera abwo baba batare koigwa ekerasi, abakonya abarikwe nonya obokondakta kagorire egari, bana gosuguna noo. Tiga tiga abana bai tiga abana baito basome, abanyandamwamu, abanyaibero, ancha motware egento gekorokwa ogwancha abanto na gotwara obwanchani bw'ekeene. Amina. Yes. Takorora omwana bw'omonto ochire, manya manya omwana bw'omonto ogenda nsaa Katari, oboyaya, gotinyia abana ba ba b'Abaarabu, gotinyia abana igo nonyigwete, gotinyia abana gotinyia abana b'Abarabi aba. Kwamanya kogechigwa egento buna ekio, kwagenda kwamorigeria enabi, kwamoroga okwa, naende notang'aine ogote okorera, yaani okorera. Abae! Abae! Aye! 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 Namaene ore? Namaene ore? Namaene ore? Ekogwatirera na ekeene okorera? Barenge amaranche bagoteba ng'a Nyasae oito akonye abanto bamanye egento tokoroka okwabera na gotwara obonyasae ime yabo. Beka okoboko igoro iga, Naomba niwabariki. Inua mkono juu, inua mkono juu, inua mkono wa kuume juu. Sema ifuatavyo, imokia iga aye, teba ng'a Nyasae oito nkonye manye kwabera, ng'abere abakomochera, nabarabwo banyabere. Tata bw'obuya, sesenia okoboko okoimokeria igoro, kende gionsi korakune gesesenigwe goetera ase ritari ria Yeso, oyore omobori oito. Amen. Imokia iga aye, bono togende na korokwo mobuko, chibesa totiga aa, ekiagera okoboko gwasesenigwe. Pastor inchuo ororo osangererie egento eke, ekiagera natebire ng'a bono amaboko asesenigwe, blessings, hallelujah, yes. Nimba omobe mono, Yesere nankwerete, Agakwa imbe moyo. Bunarito somote imbe nere botambe o bwancha ni bwa Yesu. Bwanchani bwanyorete kero nche nasirwete mbia mono ase ring'ana erio twanyorire korwa ase omosombo Nyasaye. Nyasaye atosentensi ime ya Yeso ere omotoori oito. Narora omonto onde akagengera omonto onde etuka, kamogengera etuka oyio agaserigwa, oyo agaakana chibesa chinyinge erinde aire etuka eye abwate na eyende. Matuko make nere akagengerwa. What you do come across. Keria ogokora ngeche, mbarenge mwaigure, mwaigure? Bono bono remereria iga bono. Chiprogram totigareti ne chingima, gati riria mwateba ng'a pastor ki embura egotwa tiga torakora ng'a ki? Torarande. Abana aba ikaransa nainwe. Ng'anchera ango, ng'anchere bono. Abasacha bonsi pi all men. Ng'aki nateba? Stand up. Abasacha all men stand up. You come here, half front here, where I am. Mpaka baria bare emete ime bakoyoretete marogoba. Basacha pi, inchuo gocha. Basacha nchuo, nyakundi. Inchuo gocha abasacha, embura yachire. Basacha. Oyo oite tu ning'o? Tari omosacha? Abasacha inchuo gocha, basacha bera gochia maata ndarora abasacha batigarete ase abang'ina. Abasacha, abasacha babegete chigoti, abanto boka bagotigara mbao papa. Cheruso ndwari, rie mic eyio ende, Cheruso ndwari, abang'ina tindateba moimoke, abasubati aba bagoetanana aba, ki bakorigia? Gwacherewa inchuo gocha. Abasacha pi, mokorora omosacha otigarete ase abang'ina, moborie. Ng'aki oratigare egati y'abang'ina abande bakobwatia chiombe? Thank you. Wasee, wasee wote wasongee hapa mbele ili tulie pamoja na happiness. Abasacha baria bakare ikori, abasacha. Okay, omonto onde antebeti ng'aki when you begin a project be exemplary. Ng'aki ndarangerie abanto echiana chitakoreti ki? Abapa you. Narudia namba 39 na Karansa. Bagaka Karansa ango. Kirango. Eh? Cheruso ndwari ng'ai ari mwantebi nkomotoma gochi bari mwantebi. Cheruso ndwari mwacha nomogaka. Mwacha nomogaka oo. Genda gochiaria enyomba eri moino omonyoro. Omoirire entetere. Eh bantangasire ng'a Cheruso ndwari omogaka oye moino aria amoirire aspirin abwate. Mbuya mono. Ase mambia gokora abagaka bagotwara chibagwacha koboko bateneine ene esaini ya gokora ng'aki gaki abagaka nabasoroire oibwe kana ribaga korwa ncheruso ndwari oyo bari mwantangasira oyo oyo mokonyi moire ase omogakoe igo mbarabi abateneine omanyete ngosinyo goteba aba bari na amache chichuba ng'ai amache ari mware gotari are mbara abatagete okay ebirogo ebi narora abanto mbaichire ng'ai bachi ng'ai bachi gochi mogaka mbuya mono mbuya mono kira bono naende abang'ina baikaransete aga goika iga goika aga aba abang'ina naende erieta rinde abakungu erinde chimadamu amarieta atatu iga goika bono nainumoka bakungu iga goika bakungu bakungu baba mbuya mono mama Grace mbuya mono ase okoimoka bagakaboka batigare mabu karatena iga karatena tiga kwayerera tiga torara abakungu bari moino abwo wanawake, kwa sababu tunaye wageni ambao walitoka Western, hawaelewi lugha ya kwetu hapa. Wanauliza mnaenda wapi? Waambie tunachukua pesa. Pesa ya nini? Inafuta machozi. Okay, okay. Okay. Tunayo nafasi ya wageni ambao walitoka Western. Mmoja ataongea kwa niaba ya wengine. Tunapomaliza kukusanya hera mtaongea. Bangina mbale emete ruguru bakungu. Emete iruguru. Mama Grace ngaiwe. No chaka iga chaka iga. Abakungu abamu atigaire ndatuma abayi babakorere panel repeating. Thank you. Eh? Etuki. Etuki yaino tetweru. Renda. Mwarire siri happiness buya. Na ntoira ntoikaranse, naomba turudi tuketi ndiposa tuendelee. Tunashukuru sana. Tunashukuru sana. Hakuna mama kwa ile miti, hakuna mama hata mmoja. Omanyete naende onya kogasa abanto, besa otabaete marogoba barete. Naomba wamama wako sehemu hii yote. Igagoika. Igagoikaga. Tata. Eh? Aye tata. Wamama, wamama, abang'ina bare magoika. Abang'ina bare magoika. Abang'ina bare ma. Risiki orachoterere gose mabwo. Abarende abanto ngotaka bare barora ng'a risiki ng'aki akorekana. Tiga eraira ng'ora tata. Professor. Wamama, wamama. Eh, mbuya mono baba. Eh. Mong'ina naro okorabatere okorabatere ng'a mimi ni mama wase wananitegemea. Aye, ng'ai mwakuna. Sijaruhusu mtu atoke kwa mkutano chamani. Eh, eh. Abambara bakwenda gochimoina. Mwang'eresa. Oye na maandamano twachiera rimo. Baba mbiure. Okay. Okay. Naomba tuketi tunyamanze. Naomba utulivu. Oyo nare kwayo oyo gotira. Oyo gotira nare kwayo. Eh? Andrew ng'ai mwakuna bono egento eke gegocha gocha nse. Irenga tokorusia. Amatanga aya ali live live igo ng'aki motagokwana amatanga aya ali live igo ng'aki ali moyo ase etv ekorokwa ng'a Inuka TV nabo mokonyarora marogoba ase otaigwa buya. Narangeirie ntarareta baria batomwa ekiagera ntotigaretie ebikundi ebinge. Tendere tendere comprehensive tendere comprehensive school ase omwana onyandwara agosoma ng'ai bare tendere tendere ng'aki mogoteba ngotweru chire emorende togotwerwa morisa karia arusia chibesa rende nchitwerwa kono ekere mokoria amakara nchigotwerwa oh mokonkorenda more. Thank you, Helda. Tendele, Tendele Teachers Comprehensive ase omwana onyandwaro agosoma eh ng'aki nembura yatotantania imbwate sikonde ndesi. Okay. Walimu, asante sana kwa kuja kwenu kwa minajili ya kuomboleza pamoja na Happiness. Happiness ng'ayachi. Abalimu baito kurumambia. Bura mwachire iga naende mwanyoru. Ase mwarura alisi mwikaransi mwanyoru aki. Yaani onitayo gokwana. Ase ng'encho yerira riarenge bobe. Bono twaboria abanto ng'aki nto omonto akwane na embura egotwa. Bakana ng'a tiga totegerere embura. Bono rende buna mwachire twakire mbuya mono. Ng'aki mogoteba? Bakwane? Yaani abakungu ase mwaruete. Buna mwakwanete na saitani rimo rimo. Abalimu bane, thank you for coming. I'm the chairman and the only chairman. Whether you say from there, it cannot happen. Abarimu mbuya mono ase ogocha korwa ase Tendere Comprehensive School. Ntaete oyomo oyo ogoteba just a word. Marieta ntokobwata. Egento torabwate, abarimu ba Tendere, abeng'e, abatambe. Oyomo bweka, marieta aro omototebi. Halo. Eh, abake na abanene nonye tore ase amabe ng'aki bwairire buya. Eh, intwe eye ne staff ya Tendere Comprehensive School ase omwana mwaigure agosoma. Na intwe twareta pole ya beene kiagera ekero twaigwete ng'a yabeire eyarenge na ogokumia lakini rende ntokonyara gochenchia ebinto buna Nyasaye abangete. Na intwe ntwareta pole yaito ya beene Basha ntobwata ebasha eyo tokoa efamiri oyio ore mama omwabo omwana. Na ayande ntoganie omwana kero arairane gochia esukuru tomanye komobanga nchera ende. Tiga tosaberane amaya. Asanti. Mwalimu mbuya mono. Genda gochia abwo kare amokoba ake, kamokoba gochia abwo, eh, mokomokoba gochia abwo omwana oyio oino. Riziki, karabe kangogotera korwa abwo ase oikaransete, nkonya korenge ng'a nkiombe ki nkoreta. One, two. Yeso musalaba bono otu tindenge Mbuya mono tiga mbakwanie abanene na abake mwachire komorera yominto Nyabwari. Mbuya more noe gotwa. Pole sana ase family. Igo nkorokwa Bernard Riziki. Igo ntagete gotera ogotera gokogenda na amarandia omorandia yarandia Pastor Ondari. Teba ng'a morwane esegi abera egesiomba nekia Nyasaye. Amen. Nyasaye otebire neruserie egesiomba. That is the song I'll start with ase chingaki echi iga. Amen. Mungu ndiye atakayetoa hukumu ya nini? Ya haki. Thank you. Mbuya mono. Ni wa na wa naomba mkuje. Ni mama mkwe Karebu, ni mama mkwe Karebu. Mnajua Western sio karibu hapa, hata walichinyima wamejaribu kufika hapa kutoka Western kwa minajili ya mtoto wao ambaye ameolewa hapa. Wote wawili Karibu na Onesmus walielekea wote huku. Onesmus na Karibu wasonge hapa mbele. Na ndaba murambu ya mwakora. Nureta abakungu bege Swahili. Obo ngina liura. Ko monta gocha kuja kulinga ndia kogenga gwakumbuira abana batatu. Kareb, Kareb na Onesmus ako wapi? Onesmus ako wapi? Wa Onesmus wako wapi? Okay. Asiyekuwepo? Okay. Uko hapo. Hawa ni wageni wetu kutoka Western Bungoma. Wametoka Bungoma. Wote walikuwa hapa tangu mchana. Nataka kumpea heshima yule mama ambaye ni mama mkwe, asonge hapa kwenye niko. Dr. Florence. Kwa sababu ya upendo huo na heshima yote ya familia, naomba yani neno moja tu. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni. Mimi naitwa Dr. Florence Wanjala kutoka Bungoma. Tumekuja hapa kwa ajili ya msichana wetu, ameolewa katika boma hili, ni mke wa Caleb. Caleb pia ni mwanafunzi wangu na ndio maana mimi nawapenda na tumekuja hapa kwa ajili ya hao. Kwa hivyo sisi tunasema tu mama, pole kwa yale ambayo yamekupata. Tunajua ya kwamba ni uchungu, lakini jinsi ambavyo neno limesema, Mungu ndiye mtetezi wako. Na sisi tunakuombea tu Mungu akupe amani ndani ya moyo wako. Hiyo tu ndio inatosha. Tunaombea msichana ambaye amepoteza. Usikose imani, bali usimame imara. Mungu atakuwa mtetezi wako na Mungu atakupa amani ndani ya moyo wako. Kwa hivyo sisi tumekuja tu hapa kusema pole na hatuna jambo lingine. Mbarikiwe na hayo. Amen. Mnataka machina? Na mnataka nini? We, Sarudi. Asante sana. Naomba murudi kwenye mlikuwa mnaketi. Abachakire gosoka babere batatu mbobe mogonkorera. Butagukira. Konyora omonto orure county ogateba ng'a abanto barenga mia ine mia ine. Okonyora simba orokira onyora gwachire. Oh. Na range irie gekundi gekorwa ng'a United Women Welfare. United. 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 Women. Ng'aikere. Kabagocha tunagotera ogotera okwo titori na obomenyo. United ere ng'aikere. United kabagocha totere twensi. 1 2 3. Torinda obomenyo omoche tori aiga toremigwe asenane toganye omoche ogocha toganye omoche ogocha. Ya mono hii kikundi kimekuja kwa mama msasi, mama Nyabwari, wamekuja wote kukusimama naye. Mwacha bwangu onye mule United. Abantu bale United bagocha bwangu. Bono bono bia monase United nande nanchire buna mwachira kurumambi no mura nande kiombe keiga mutagiti bantu bange tete bantu bakeigo batari kosaria kiombe bono uri obwate basa bagenda gochia se baboyo mobwate we ndio chialeli bia mono bia mono lakini tonya kubateba marieta ekere mwachagete no tware bia mono abaigwa abaigwa banyakora bonsi abaigwa chungo gocha abaigwa Torige omochorache Sayuni kayo Okay. Ntaracha kiombekera kiombekera ntaracho nyata nyata nchugocha nyata nchugocha bamura bamwabo nyata nchugocha bamura bamwabo nyata Kabagocha bonsi batererie stance yo. Let's sing. Omenyo omorembe Batori wabatimoke Onye abate chimbaba Nkoirurukanarenge Inyiruke ntimoke. Jared Jared nakirire nabaisike bari ba bamino tiga bachega iga turakuraba okay igo Totere kyo kabagwa kubiche you. Let's sing. Omoyo nekiraibo omonene omanyire Okay, abaisike bamwabo abaisike bamwabo nchua nere obonchorera ingaki eyogotimoka kwane. Bacha bwango rende, eh, tiga tobaire ng'ora, na embura yatwa. Sukari iga mobwatwe ebicha. Yeso nomosani one tokagokibicha Lily of the Valley. Let's sing all of us. Totera twensi tosesenie family eye nogotera okwo. One, Yeso nomosani onare nere byonsi asende senkoro yane naruete bonsi igare bunairesije kierigo kasende kingane tiensibi mbobogima so Okay. Aba na abaiseke abamura karua bono. Karua. Eh karati gati nkobareta wives. Wives nindete. Kase wives bakoretwe. Tene naigo. Abako bari banywomete abaiseke aba inchwa. Bari banywomete. Bari banywomete inchuo. Eh ti ti ndochi buna nkobanga egento eke. Keinche ngokebanga. Oye tonywometi tonya gocha. Bari banywomete Maurice Elikana bari banywomete omochi oyo. Ng'aki? Mchana Eh? Ng'aki? Kero oyomo ase oyoye karatiga bange ninwe abanyene ronga maega ronga maega abasacha ronga maega basacha ronga maega eh nimaete egento ngokora ronga maega motube onsi abasacha ronga maega abasacha ronga maega suka gochi moino suka aye notachika noyo ogotaikoirwa Kaba bangire igo batererie stance eyo. Mchana hauishi mjini mzuri, mji hautapita na hapana hizo. Sing for them. Machozi yatafutwa, kifo hapana. Okay. Kirigo, kirigo. Aba mutunywomerete genda. Inu tigara abaiseke. Chikamati inchu. Chikamati inchu. Muntu naro wagete gotera ng'a chikamati chire nyomba. Chikamati. Or the kamati sister in-law. Nchigocha. Uniform ye nabo ekonywa ekonyorana. Eri ekoronga mutu. Ikarasuka na inu maega. Yachire naye tira aronga mutu. Turachechie gose nyeochogani. Yochogania. Ochogania. Nayo mabisaje. Mabisa nganye nacha nareta chigwife. Echia. Timbange tigende. Igo. Inche tiga andu otindi mwanya kura. Okay. Mwakuri kwante byandu. Okay. Inu bono karuopi. Abana bari baito nchwa. Barabi. Wife simba. Boka. Wife sina husband. Nchubona husband. Eh. Chiwife kara rusi kunu mweka. Chiwife kara rusi kunu mweka. Morabase kong'ochogania. Tiga ng'ende buna na nabangete. Kobagwa koyo in the sweet by and by. Let's sing. There's a land that is fairer than day, and by faith we can see the firm. For the Father waits over the way to prepare us a dwelling place there. In the sweet by and by, we shall meet on that beautiful shore. In the sweet by and by, we shall meet on that beautiful shore. Okay. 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 One raini. One raini nebe moruche. Nimbako baiga. Jared aye Andrew. Ngwakore chibicha buna tobangete. Ngote ng'amba tagete raini eyemo. Orori. Karakirango. Karakiringo. Karakiringo. Ng'akimote. Ng'a Jared arenge omotu. Naye kwamobeka aria ase are. Bare na amang'ana. Jared abanto bare na amang'ana. Jared ase ore you are comfortable. Ngokira tore mobange tobange egete eke buna twabangete. Jared ase ore you are more comfortable. Oyo otagete ng'a abere motu ocheche obe motu. Bakwani ngoiga. Thank you. Go back where you were. Abana bari baito bonsi nchwa. Wa translate precious. Precious. You just translate to others what is happening. Abana ba mwabo, ba mwabo, ba mwabo Nyabware. Come here. Kabago chabatereri okwombo areki erio nyikenka or far from home. Okay. Abaigwa, abaigwa nchwa. Abaigwa nchwa quickly. You join here. You join here. Chikusi chimwe abangana buya buri bangana ngo buya chikuso chikusi ni bamurabera ase mokoba emusinya ine bakasoka tebani yani kusonga ni ogocha Eh. Naende moche mochake ekiombe. Eh. Igo. Eh, tata ne university engima nabo ogochaka. Ne attitude ebo. If you cannot mind, can you wave? Thank you. Go back where you were. Ng'anchere chikorera chionsi chiche motwa. Chikorera chionsi. Chikorera chionsi. Chikorera chitaracha abaiseke abamwabo nyabwari tenena ngabo. Tenena ngabo. Abaiseke abamwabo nyabwari Felistus na wengine simama hapo. Chief karibu. Sukango abu gati, sukango abu, sukabu. Okay. Risiki kirigo. Aye, abaiseke aba. Mwachete mokanywomu. Aba banywomete mbacha. Onye monywomete abaiseke aboroka. Nchugocha tata. Bari batunywomerete. Bairete abaiseke aba baito. Gose bono. Motaeti mobarore. Eh, nto batuoma nchera. Nchungo. Ng'ai bakare. Bari batari koigwa eruga eye, totebe iga. Kuna wengine hawaelewi lugha ya Kikisii. Wametembea. Eh, mogoika mara wa mobaburika, mogocha naende mwachi gotembea. Eh, okay. Karatiga mbabori. Asiyekuwepo na rake akimoroche ninye kobatereniga bakabairana. Gati nabo baroche bagachaga. Kirakorera ensemo yane inubora niga kare mwikire ng'ai gwachiete. Okay. Egento nkere mwantebi ntaigwa buya. Oh. Chikosi ni chia nyabwari echi chibegete white. Eh, naigure. Bwango nkoigwa. Aba begete white. Those ones with white tissue. Matisho ya white. Matisho ya white. Ng'ai bale. Tata babegete chimwamu. Those ones with white, white. Tenera sechira cha Yesu Igara togigwere butambe Moterero monene wimekanda Tenera sechira cha Tenera sechira cha Yesu Mogendenere segitimorosa Obabu ababisaba saitani Tenera sechira che Standing, standing, standing on the promises of God my Savior. Standing, standing, I'm standing on the promises of God. Okay. Chikuzo. Niaje? Mambo. Form. Rada. Hebu mkarudi mwenye mlikuwa. Hakuna. Yaani hakuna muda. Nani alitaka kuongea? Nani? Nani ako na fomu ya kuongea? Umeradinisha, umemaliza. Nataka dakika moja. Dakika. God is good and all the time. Togoteba mbuya mono ase ogocha gotoreria gotorereria our cousin naende ase cousin yaito we are saying sorry and we are with you and to our cousins Nyasaye anya kobabeka for the loss tunawapenda na poleni sana and for everyone bari bachire mbuya mono ase ogocha thank you for coming auntie and uncle tobanchete we are really sorry for this and for those who harmed our cousin we pray for you in the worst way Eh, omonyagitari ore tema mono cheria nchugocha cheria suka abwo inchu na nyata iga gochia cheria akogotengerete baiseke bamwabo cheria nchu ngogocha Maete Sakaria orache koborigwa ng'aki kwarangeria nyata na bamura bamwabo inche ng'aki kwaroche baiseke bamwabo cheria eh egento eke goika orangereria naye oroche ase ntaragendi buya amatanga na amange. Kabagocha obogima obweng'e all is vanity as they are coming forth. Okay. Igo risiki yaye toigwanaine imache eria naretire baisika bamino baba mwachete mokanywomo aba mwabacheria abasacha baino nabo bare ndabarangeria mbache inchungu Eki n'ekisemo kisemo kia Nyata. Eki n'ekisemo kia Nyata. Kisemo kia Nyata nakio eki kiakira oyo eyende esemo ende eyio semo semo eki n'ekisemo kia Nyata bande bari batacha nabo ekonyarekana bakare emeremo babwatwa na ebinto na ebinge bire ase ense eye. Chisemo nainwe nabanyore ribaga mbuya mono ase ogocha ase okoreresia mokoyo oino Nyasaye abaseni. Koranga amagoko gochia o Nyasaye mbuya mono genda karwo. Eh, chiria ng'o ntarakorangeria bamura bamino aba rende nkorangeria bamura bamwabo chiria nechikamati bamura bamwabo chiria egento eke naki ndindete eh nare kobwatoka chinkwana kanga bono mwachire tiga ng'endie egento eke iga barenge barori ng'a mbuya nagendie mbuya nagendia mokingonya kwarora mbuya eh aro ase oroche kiagenda bobe gochakera jumapili amatanga nama nabarai na abange ekobwatekana ng'a ng'oe guri ikondo abanto bachake ng'a ntokwaneti ari koruka ori ngwakwana bakagwaika ana bamwabo cheria bamura bamwabo bamwabo cheruya nechikamati chia cheria nyakundi tenango buya Nyakundi ntwanchaine sana nere, twanchaine sana, naende mokoyone. Igo, kiri bono igo, kiri eh, aba nabamwabo bamura bamwabo cheria ne chikamati chia cheria. Ng'anchire ngo moimokia amaoko gochia Nyasaye. Igo mwanchire ng'a nomware. Gaki onde naro oratebe ng'a timoeti ibaga. Gaki onye nabarangeri bakachikamati chia cheria. Mbiti naki orandigi. Rikondo rioka iga. Gaki ende moikaranse ase ogwancha. Cheria, naende nki? Ng'ina koro nyabwari. Karakira ango, nkong'ochogani more. Mwantebi ng'ora, morankwanere abanto ikomi, ng'o nkoigwa. Cheria monyere baba. Oo, tiga mbarangerie. Genda ikaranse. Abaibori ba cheria, egento eke nabo gekoenda igo. Riziki kanya gotukunia egento gete. Kabagocha toiroka babisa let's sing. Toiroka babisa Nyasaye nakorende Insase chimbabachae Nyasaye nakorende Nyasaye nakorende Keroyonsi Cherachinsi Ungona korende Nyasaye nakorende Okay. Abo na abaibori ba bang'omweu. Eh, nabwo abwo. Bang'ina aba babere ng'ake babwekana. Babeke mobeke gati abwo. Eh, naye kwainyora chibicha echinde nchire ogwaka special. Echinde kwarika ng'a oyo ng'ina cheria. Ogoita rundi aye. Okay. Abaibori mbuya mono, Nyasaye abambekere chinguru, naende abagweni. Bairani aria ase bare. Naye bono mogokwana korwa, baminto gaki. Nonya eclass ime abana ebagokwana korwa motwe. Bono bono, ng'anchere ogembo matatu stage, bacha. Ogembo, aba bagotira rikori, ogembo, ogembo stage, nki egokora stage? Eh eh, mbagoika aba batebani, gati estage aro nabo bagotoka. Yaani mbatoke estage batari kende. Obogima obo bwense yego bore obwenge Timanyeti rituko nensabora ewe Seigo tindigeti ogosika nowetoye Kondo togetiganye togerie Yesu Inkoramaya kondo moyo Naye koramaya kore moyo Iga uruchai kogamba bande Ikiagera obogima Okay. Eye ekorwa ng'a Ogembo New Stage. Pamoja kutoka Mugunga. Abanto bagokora ase omochanga. Abanto baito bagotokonya chinyomba chiaito chiaba buya. Mbuya mono ase ogotena ne efamiri eye korwa mambia na korwa msiba ulipoingia tunawashukuru sana. Amatanga aya abanto bane mwachire aa nabwate enchera yaye ere ere unique otanyare gokwana ekiagera mang'ana taiyo orakwane arasuitie iga iga ekiagera amang'ana ara namabe. Ng'anchere oria bweka mwaete epasa, ekiagera na toisa goteba amarieta ntokobwata, egento torabwate nekieni na ogembo new stage. Ata nchu. Oria obwate epasa nchu eh. Toigwanane na aba mobasa koba abarai korwa abwo. Sawa. Bwana Yesu asifiwe. Tunasema pole na nasema tena pole on behalf of Ogembo New Stage na Mugunga pia. Tunashukuru kwa kutukaribisha na tunasema pole tena. Mungu awalinde. Kile tunaomba tu kwa familia muweze kushika mkono Happiness, mumfike karibu wakati wa majonzi. Wacha Mungu awalinde. Amina. Ase abanto nanchire bakoigwera Ogembo New Nyasaye abasesenie. Tata bake chibicha naende chingiya nario motari komina na omonto ekero akogora. Naende nateba ng'a amatanga aya ase totakoira buya ng'aki are? Amatanga namange. Naende ekende amatanga aya ase twagotuma twagotiga magega nigo are live. Ogoika marogoba otune ase esimi gose ase etv akorokwa Inuka ng'aki nateba? Inuka TV. Mbuya mono. Na inche moche monsoyie ororo nintaoni mochanga. Na inche noo ngosoa. Bono marogoba nsabe ebesa na enamba ya esimi. Eh, nari morang'eyererie omochanga. Chikasini chia Nyaata. Nyaata chikasini chiao. Eh, maete chinsa chiaikire chiria esese yaromete omonyene. Nyaata nchungu. Chikasini chia Nyaata. Chikasini bakoroka ng'a bamwabo, baminto, nchungu. Eh, Joshua, baminto. Abamwabo Nyaata, abamwabo bamwabo ise moke, bang'ina moke, eh, mwaka nkobae bande? Yaya, chire omonto nkoinyora. James gaki, omobisa one, eh, baba nogocha? Aye, oyo ogotira, Margaret, Margaret, ng'aki akorokwa? News Inchuo, inchuo. Nyabinyinyi ng'ai achiete? Ng'ai ere? Tata mabobera abwo chikusini chia Nyaata eh. Okay. Korangwe iga gochia o Nyasaye onye moreba gochia o Nyasaye, ere moikaranse. Mbuya mono. Abanto mbare batomwa chemisi, abanto mbare batomwa. Onde otomwa kirango, mwaigwa amatangaso ase abanto baria batoma ebesa yabo neki batagete. Ee, baria batomwa, baria batomwa omo-MCA, mochumbe, gotira baka baka igoro epresident. Oyotomwa, oyotomwa, oyotomwa. Eprinciple, eprinciple ya moteiribe. Motakoigwa amatangaso ayio. Eprinciple ya mote arari. Oko ng'a David orori, Osoro. Oyo obakonyeire esukuru yaino abwo. Nantebia ng'a ngocha arenge, ontebia yaya, nabwatirwe ase emeeting tore. Ontebia eribu yane ere abwo, onyenduere, narere na efamiri eyio, naende oteba ng'a gose ng'aki, ng'a natagete gose na obwa MCA. David Osoro. Moigweti iga eprinciple? Ee bono. Eribu yaye kobande, ng'ori ombori James, ombori nkoe ere esimi iga iga, ekiagera tingokwana ngotoma. Na inche tiga mbakwane nonya tore ase amabe ng'a bwairire. Inche ase amarieta nkorokwa Stella Opiyo. Kwanza ngotebia efamiri yabo mogire ng'a pole, mogire na Cheria, mong'ina Cheria pole. Bono omomura oria nonya ore rogoro aria, ase narentenenete buna emanager, konya nere okondetera omochanga. Bamura abwo ebare babere bare Enoku Machabe na Nyabwari. Nyabwari rituko erio agochia gokwa, aretete omochanga, agatigaria etrip ya are gocha ya gatato, yare koba rituko rikobwati akore. Akagenda agateba natigaire rimo, ngocha. Togaseka akagenda, mambia bogokia tokanyora ne estori ching'ao. Bono efamiri pore noe intwe ntoigwete bobe, bono gaki naende natomirwe iga iga na oyominto okorokwa Gideon Okwena, nere ntenenete egasi yaye buna emanager, iga are esemo gocha ase enka eye ase Nyaata, otebire pore orerire amo nainwe. Otomire rambe rambe yaye ya 10,000, naende agoteba 2027 ngetie are, nkorigia are ekerogo kiabo machoge borabu. Bono Nyasaye tiga abakonye abaminto abairi mokogenda, motige amasabo ase enka eye iga, ase ogoakwa oko kwa oyominto nyabwari. Mbuya mono. Oyominto Ogachi, Ogachi ntwamenyete nere kenyenya, naye nagotebirie pole. Ee. Karatenena, karatenena, baba nomoremu ore, oyo ogotoma nakwegenete. Naende kobekwa emanager, tari rahisi, inche narora ng'a omobere oyo tokoba manager. Lakini nanyore ng'a aye nomonto omokong'u, eh, chire esimi gose echire kasi? Eh, genda irera enyaroka eria. Ee, motagokira, mpaka oitwe arange ng'a reta, tareteti. Bono agasete ng'a kaa omonyene eh, 10,000. Kaa omonyene. Kaa Happiness, eh, mokobe. Eh, Happiness kwamanya moguko ki okobeka? Matuko aya namabe. Eh, Happiness. Torere amaiso onsi amiameti, ramokia erimo. Omonto arakorere esi, akorere esi ne ebagi. Mbuya mono ase ribaga, abateneneri b'omoyega, abana familia nasema pole kwa msiba ambao umewapata, wacha Mungu awatie nguvu. Eh, ase amarieta inche ngokwana ngoroku Sara, enatenenire iga iga kwa niaba ya omochumba oito Nolbason Obadia Barongo. Enamoakeire esimi buna nde iga iga, ontebirie ntenene ntebie efamiri pole, pole ontebirie na ngokwana are na efamiri, anyare koba kagotoma egetoro kiaye. Mbuya mono ase ribaga. Eh, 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 motagokira inche mbwate rikondo. Gateigwe buna nkobatebi. Ntomaete chinsa gocha gokwana. Abanyasiasa omaete motakoraneti riri kegima. Gochia abwo takoreti ki? Babekwereterera. Okay. Egento eke nekong'u remereria 2027 abanto bande mbabekerwe amache, abande esukari egokina, abande omonyo ogocha nse. Bono bono kirango baba omoinyori ng'aki ogase bwango, ogase bwango banto batararua chikwanu chira, lakini agoteba ng'a no ngogotumera ande, oyio taigogotumera, oyio taiyo. Bono. Nintarumoche bw'ethabu totere mambingia kondamwegene Yesu bweka ninyetige ense embe. Naigure kurubuku nainde namanyure mechango menge mongo gocha omosalaba inde nobomenyo bomenyo ubuya inyetige ense imbe mambingia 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 Nitarumoche dhahabu mambingia Kona mwegene Yesu weka Kona koro wancha kwae Inyete ense embe mambingia Familia ya Mark Forward, Mark Forward e familia onsi, Mark Forward na materoko, chuko morere Nyabwari. I heard that from the preacher This world is not my home My home's across the river And that's where I belong Christ made many mansions Where milk and honey We leave this evil world one of these days One of these days One of these days I will walk in the golden street one of these days. If I trust in Christ, if I care of His word, I will leave this evil world one of these days. Bono imukia mogokaina igoro, mogokaina abere, mogokaina abere, osange bokora bakonye bono, omorere Nyabwari na special way, let's sing. Mambingia, mambingia, nitarumoche dhahabu mambingia, unamulungu Yesu kondakoro wanja kwae, inyetie ense embe mambingia, mambingia, mambingia. Nitarumoche dhahabu mambingia, ngia. Unamulungu Yesu kondakoro wanja kwae, inyetie ense embe mambingia, mambingia, mambingia. Nitarumoche dhahabu mambingia unamulungu Yesu kondakoro wanja kwae inyetie ense embe engiya. Amen. Bono kamwacha tiga mbage sokomo because eh, Pero nario rituko riao riamoerio asense Totakorore Tomeane mambingie Sokero akoirana Chingaki twasangete tware amor Karo chaitu chairanyeka Ogende tumirane isoka gocha Ensengia totagokwa. Fare thee well, fare thee well. We'll miss you through the time till we meet some other day. Our precious memories still linger. It hurts so much to see you go. Oh, that Tito Cuevarinde Que que Tumirane O Nyasaye Ensengia Totagokwa barenga bakubasabira maya Pastor bono nabo mokobabeka ase amaboko ya Nyasaye. Mbuya mono. We pray for them. Mbuya mono, be comforted by God's mighty power. Naende ndang nanchire Pastor Ondari na Pastor Senior inchuo mokore gosaba. Ntagete koboria omosangererekano omogima, mbarenge amo nainche begenete ng'a Nyasae. Kobua Suka ang'e, mosuke ang'e, suka ang'e inwe. Lakini mo morende chimasini echio, mosuke ang'e, morure ribaga, mosuke iga, morure ribaga, mosuke iga, motende kando kando iga, motende kando kando iga iga, iga abwo igo, iga abwo igo, iga abwo igo, mororekane like that way, motige ribaga iga abwo, igwa ring'ana ntagete gokwana rinene. Igwa ring'ana ntagete gokwana rinene. Mbarenga monyigwete, mokiga onye konyigwete, ring'ana ntagete gokwana rinene, aba nabakundekane bara rimi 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 eriogi bono. Aba nabakundekane bara aa, inche namanyire gose emiaka emeke nabeire ase oboiko bw'ense, Nyasae one tana gonsokia. Nyasae one tana gokora gento ki? Tana gonsokia. I want to tell you, Nyasae oria otongete nyabwari atajibu maombi. Ekio nakio ntagete goteba, atajibu maombi. Pastor Mbats, take over. Tusabe. Baba, katika jina la Yesu, mchana wa leo Bwana, tumesimama mbele zako kwa sababu wewe ni Mungu wetu. Kila mmoja amesimama kwa sababu amehuzunika kwa kitendo kilichotendeka, lakini katika jina la Yesu Baba, tunaomba ya kwamba ulipize kisasi wewe mwenyewe. Amen. Baba, wewe ni Mungu uliye hai na ni Mungu anayetenda na anayesema na mambo yanatendeka. Bwana, sema mahali ulipo na jambo litatendeka. Lakini tunaomba ya kwamba Bwana, wewe ni Mungu wa upendo, wewe ukaweza kudhihirisha upendo wako kwa sababu ni nyakati za mwisho. Baba, tunaomba kwa ajili ya familia, mchane ambaye amebaki, mayatima ambao wamebaki, tuwaweke katika mikono yenye uwezo, mikono ya Mungu, mikono isiyoweza kuanguka, mikono isiyoweza kuachana, Mungu asiyelala, Mungu asiyeshindwa. Ndio sasa tunamkabidhi familia hii kwako Bwana. Tenda mapenzi yako, wapiganie wanapoingia, wanapotoka, maana wewe ni Mungu uliye hai. Maana ndilo ombi letu katika jina la Yesu aliye Bwana na mwombezi wetu, amen. Nyasaye obuya ise omonene oito Yesu Kristo bono otogigwe obaku naende oegwe obonene. Aye Nyasaye oria ogoteba oi otogigwe na korende ng'a mbuya mono ase kera ring'ana. Omonge bw'amabebe twachire ase obosio bwao ekero enka y'omogaka Nyata egoitera amariga non-stop. We want to call upon your name. You are a God of miracles. We need to see your miracle. We need to see you answering our questions. Amen. Because we have left behind asking questions, several questions in our hearts. Tata oito ngoika kaririri ababisa baito baragoke bakona gochenga na kori na konywa nomanyete ase ababe aba baikaransete neki bagokora. Nabo ekonyarekana gati gati omosangererekano mbatomete ekiegende. Tata bw'obuya twaboririe ase eng'encho okorokwa Tata okoigwa amasabo. Bono totinyie amariga buna abakundekane bao. Yes, Lord. Ogwancha kwao gokoreke, Jehova, oorokie ababegwa aba. Nyasae oito, obakwanere onye mbagoonchoka, naye omanyete eki orabakorere. Tata omonge bw'amabeebe, abana nyabwari atigire nyuma nomokungu, igo twabasukirie ase obosio bwao tukisema ya kwamba uwainue wakati wamelemewa na wakati ambao wamepungukiwa waongezee. Tembea nao na kila wakati uwape shauku ya kusikiza neno lako. Ekiagera Nyasaye bwokobwa efamiri enge omogaka nyata abana baye abana bamwabo eamate yonsi omoruoti bwa abaruoti tenene orokia kene ase omochie one ekenyoro eke batebe Nyasaye oito omoyo ore naende tata bwokwegena abanto bao mbare barase omosangererekano oyo abande barabarwaire omonene bagwenie ekiagera naye okogwenia abande mbara omonene emebere egwatia bachandegete bimoni bikobuga chinyomba chiabo chinyoni chimbe chikona koiruruka ase chinyomba chiabo Nyasaye bwokwegena onye ensa yarenge kware koiraneria ndero obuya bwabo togigwe Nyasaye gatokorera Nyasaye totinyamariga obuya bwabo toisane mbiamo nekiagera abasomba bao bara bateri baterire amatera maya musomba ori siki oterire amatera atokune ase enkoro chiaito naki yarenge buya emambia eria okobokigwa toumerane twensi togoteba naye twakakanyire tata bwa omosalaba abanto bao mbara babwate amadeni ao ao batarahakana abande omonene bakomonyokigwa abande barire amadeni tata babuya koranchera mboro okoboko kwa abanto bao bakobake mbiamo nase eng'encho kwarorekanire naende ogochi koiraneria ogosaba oko tata bwa obuya bono togosemeria namanyire omonene abanto bao mbara shetani agoteba ng'a awatakanyaga mwaka mpya naomba kwamba wakanyage kwa neema yako na kwa jina lako tukufu waseme asante kwa sababu wameona mkono wako. Baba, tunaomba ya kwamba wanapotujeka maadui zetu tufiche chini ya msalaba. Jina lako lipewe sifa kwa sababu na stahili. Asante kwa wema wako Baba. Ekiagera onyege nto twarenge kwebisa mono na ase chimbaba chiao ase omosalaba ono twaumamire omonene tokobori igwekerero giaito bakungu mbara omonene bakorire obotuko na omogaso ekegera abasacha babo babeire bari chituruba ase emechie yabo omonene iraneria ogosaba kwabo neria ekero bakorera omonene emeganda tokobake tokobonene ekiagera twaigure ekerero kwaigure ekerero giaito bakungu mbara Nyasaye na barabwo babeire gitamba buta ase emechie baka omosacha akobori ng'a ng'aki ndakore tata bobuya iraneria ogosaba kwabo erinde obuya bwabo baisane omuya bwabaya abanto bao mbara babareire amatuko bagoteba ng'a nyinyi hamtafuka mwezi huu. Naomba ya kwamba uwape neema, jina lako litukuzwe, uinuliwe su Bwana wa mabwana. Sasa tunapotoka katika familia hii, naomba kwamba Baba utuendeshe kwa neema yako, na tunapomngojea mgeni mkuu aitwaye Sabato, takaza miguu yetu. Jina lako lipewe sifa. Nyasaye oito namanyire ogosaba oko abanto bao tiga bakorore eri bakobaka Yehova abana bao babeire bagotumira Illuminati ebinto binde ebinge mashetani abanto bao wametekwa nyara. Tunaomba wanazue utukuzwe. Ni katika jina la Yesu kila mmoja aseme amen. Okay, banga okoboko iga abande motari kwa okoboko suka efamily tiganere ko inu abakare korukare karansangi kebanda ase mware ndete chikwaya chiri nabatebi Okay. Kirango, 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 kirango. Kwa niaba ya Nyakora family nintagete na inche nkwana mang'ana abere. Abairi ba minto abasani baito na wengine wale wametoka mbali kama wale walitoka Bungoma na Kakamega etogoteba asanti sana ase eng'encho mwacha gotaremia onye amakweri are mware koremia abanto naraya ekiagera omwana oyo one Nyabwari tari arwarete na ebibago biachete bika cut short obogima bwaye lakini rende buna abakundekane basabire iga iga namanyire ng'a Nyasaye koigwara amasabo bono inche buna omomura omonene onyakora enare goteba ng'a mbuya mono ase bionsi ebi biakorekire na ebinge bire buna bono abana abana mba mbateba kende iga so keri mwakora kende iga na inche nkobakera mbuya mono. So pastor tingokwana mang'ana ande maange otatiga omogeni nara pastor tata nabwate moiseke omwabo okorokwa Nyomenda banto mbamanyeti gento ekio moiseke omwabo nyakora omonene naro okorokwa Nyomenda osirete ekero omwana okorokwa Arori arenge ekeng'werere naende nere bweka anyorete bono riria twarangeria abaigwa ekorekana kong'anyuchire koragera abanto ba ekenyoro amo manyeti oyo oyo na omoigwa onyakora nere omoigwa omonene bono enaki na sareri protocol ekero amanyekana ase ekenyoro ng'aki omoigwa onyakora omonene naro okorokwa Samueli Arori sobera ari Suneka Bonchari erieta riao nabo okorokwa eh bono nabo nataka amanyekane nere Buna amanyekanire igo. Buna amanyekanire iga. Tata mbuya mono. Mbuya mono gaki. Genda oikaranse kwamanyekanire. Mbuya mono. Motagokira okora ng'a emoakanire omanyekanire buna barobereti amanyekane omoigwa onyakora omonene baminto. Abairi na abasani ba endugu yane Nyabwari nabakwanire mbuya more mwensi mbuya mono ase ogocha gotoreresia nimbwate eng'ana eye mono nataka toshare yaani nataka gotambua abanto gete babere ng'a Aunty Mellen na Enock ng'ai bare? Kindly moche iga iga Onkondo ng'ai are? Onkondo edriver ma naki orenda korwa edriver eria barenge gakora na Nyabwari before ataraenda ase edriver eye ng'ai are? Makoyo, Makoyo farasi ng'ai are? Bache gocha edageka onye bare ororo. Uncle Rioba oche gocha aa. Oh, brother Jared, Jared Miruka. Ah, ase aba batenenire iga iga, mbare bamborire Makoyo amo na Onkondo. Makoyo na Onkondo noria Makoyo na Onkondo noria bakoretera endugu yane egasi ritang'ani for so many years, almost like 3 years. He took care of him all that time, alimchunga mpaka siku zote. Alafu wakati Makoyo aliingia ndiye alimchukua usukani na yeye wakasukuma naye karibu miaka 2 3 hivi, na wakati wote ambapo nilikuwa namtafuta enarenge gwakera nakera kero ntanyareti nyawarie esimi nakera omontera namobori momura oyo mbuya are otebe mbuya are. Our aunt And Uncle Enock, I can't, timbwati naki ndairanere mbuya mono, mbuya mono naende mbuya mono Nyasaye ababeke ororo, momanyete inwe, tintageti gokwana ase iga iga tore iga iga, naende mbuya mono, mbuya mono Nyasaye abarende. Uncle Rioba Josek, tiga Nyasaye anya gogosesenia, egasi gwakorire, kwarendire endugu yane, nabo twatagete ng'a ameki estep ere engiya. Every other time nko consult twarenge, twamanya nki kegendererete, twabwati nere, twakwana nere, koreng'ana na endugu yane, ekero riria arenge moyo. Brother Jared mbuya mono ase oyo na endugu yane netomete nere oyo bwe uncle yane tomete nere Texas, nere onkobete gocha. Ninashukuru sana, ninakushukuru sana. Nyasaye abairaneri. Alafu na I think Nyakora Heritage, Nyakora Heritage, you know yourselves, mbuya mono, Nyasaye abaseseni naende abamentere. Abanto b'ekenyoro eke bonsi pi, abairi na abasani, mokogenda, mogende na Nyasaye. Timbwati eki ndanyare kobairaneria ng'a mbuya mono, lakini Nyasaye abairanerie naende abamentere kera rituko ase mokogenda na ase mokoenda esabari. Tiga ng'a endugu yane akwane ring'ana erimo. Nainche tiga ng'ire ribaga eri kobakwani abasani na abairi ba momura ominto Nyabwari, nabakwani bwairire buya na ntore ase amabe, na inche nkoiraneria mbuya mono, na ase efamiri ya Nyaata tokoa Precious atokwanere. Aa mbuya mono ase ogocha, aa endugu yane okwanire kenge onsi, aa narenge gokwana on behalf of efamiri ya Nyaata, ase amarieta nkorokwa Precious Oruto oyo omwabo Justus Nyabwari. Aa twataka goteba buna mwensi pi mwaicha, abasani, abairi, na echifamiri chiaito. Mbuya mono sana ase ogocha, gotororesia, na gotosupport engaki eye twasiriri momura ominto. Togoteba mbuya mono sana ase efamiri ya Nyakora, amo na efamiri ya Okemwa, amo na efamiri ya Gitate. Mwabwatanire amo chifamiri echi isato, chiwiki echi chiaerire inye, tokonya kobanga naki tokoenia omwana ominto, mpaka twakorire buya. Ntokoreti buya gaki, gaki ngoteba chifamiri echi isato mogenderere kobwaterana, naende togenderere koba amo as efamiri eyemo ere egosupport efamiri eye ya Nyaata, naende efamiri ya Nyabwari ominto. Naende nataka goteba buna abana baminto mbare bakoro tokoroku Nyakora Heritage Group. Eye ne egroup ya abana ba abamura ba Nyakora. Abana bachire amo, nabwo twabwatanire amo, twakorire amang'ana amange, tokobwatia amang'ana aya ya omomura ominto kotindekwa buya. Twakonyanire ase baria motaigeti gocha. Egroup eye etore, aa echairman yaito akorokwa Onesmus Nyako Simeka. Alafu twamanya gotwara korwa efamiri eyio ntobwate Sarah Simeka, togatwara na Rachel Simeka. Efamiri ya Oruta tokamanya gotwara Ruth Oruta, Precious, Eliasa na Esira. Efamiri ya Nyaata togatwara Karibu na Amosi. Alafu togatwara amo na Joshua korwa ase efamiri ya Nyatara. Eriso ni abana abande bataiyo ime nase eng'encho bare abake. Ki bagokina naintwe tokobareta amo, nonya abaibori baito mbamanyete twabatebire naye aye ki tokora egento eke, eke na egento giokoreta abana baminto amo, tobe amo nari togosirana. Igo bono Nyakora Heritage Group thank you very much, mwaroche eproject mwakorete mbuya ere, Nyasaye abaseseni. Naende togenderere kobwaterana naende torende omwana oyo kamati eye yane Maria otigwe mega, na abana aba aminto rende, abana abaito Sosi amo na Precious. Moseseniwe, God bless you, ase mokoenda chisabari ao ao, Nyasaye abarende moike buya. Ase twagosanire, motwabere, ntobwati bobe bonde, na twakosanire aiga na iga iga, tokore ki? Twaberane. Lakini ase mokogenda chisabari chiaino, twa momanye na gaki efamiri eye twatebire mbuya mono sana. May God bless you. Be blessed. Okay, pole ase inche nacha korwa magega, okondo nere oyo iga, ebakorete emiaka is it four? Ene gose etano? Ene. Amorendete, nkomoakera esimi namoboria ng'aki omomura oyio are ontebia mbuya are, tabwati mochando, ki aratware ningotebia oyo nomonto omuya. Tabwate mochando ase egasi yonsi, onkondo Nyasaye akwerende mbuya mono, naende agosesenie. Thank you so much. Makoyo nere oyo iga, after bachinchanetie makoyo ategete offer korwa ase anya airete, buna omontereba bono akaba omoconductor oye, makoyo kera rituko ngomoakera esimi ekero onye eyanyabwari yarimire, namoboria ng'a omomura oyio nare iga abwo, ng'aki agenderete, ng'aki omoroche, omonto oyio nomoronge are bori? Ontebia goseka ontebia ng'a yaya, moigwa, omomura oyo nomonto omuya, na egasi akora nengiya. Makoyo, tiga Nyasaye agosesenie ase engaki eyio yonsi pi egasi gwakorete. Naende, Uncle Rioba, Uncle Enock, momanyete egasi mwakorire. Tinkonyara koirorera, naende tinkonyara gokwana, ti Nyasaye abamentere, abamentere, naende chingaki chionsi. Na efamiri ya Nyakora mbuya mono, efamiri ya Nyakora Oruta mbuya mono, efamiri ya Okemwa, Okemwa Mekenye, thank you so much. Nyasaye abaseseni, naende abaseseni chifamiri echi chionsi ibere. Mbuya mono ase ogotochia ase na abanto b'ekenyoro bonsi pi. Mokogenda mogende na Nyasaye mbuya mono. Mbuya mono, ng'o obwate ensa koboko? Nsa ngapi chire? Saa tisa? Oo. Aba, 13 minutes, nonya korwa ng'a 13 minutes tu, atoreretie saa tisa. Bono bono oigwe amatangazo, chikwaya chiria narangeria moigocha, mwatera kare, naende aye mware gocha gotera motere enchera kogenda. Mambia na ekanisa aria monyatege. Bono ntogende aria ase egrave. United moumerane on Sunday saa nane. United. Igwa amatangaso buya. Takonyora obogadi. Ekwaya ya Nyebinyinyi negende aria ase egrave. Nyabinyinyi. Na eyende igaa, eye ya moino, eye ya moino ereri? Amatagaro, egende oo. Abande nabo moratengere korwa endagera ntobwate maate enyinge, endagera, okori gokogenda. United ase ekonyorana Bwevarin Chared Bwevarin Chared Tenena ango kera omonto Riginga ekebunguo kiabwo. Aba bataratenena mbaria naomba kila mtu asimame. Igo ng'ai nateba nkwaye ki egochia moina? Nyabinyinyi na ereri, na amatagaro. Abande motere mambia echi chikanisa chiaino. Ngosaba tore. Omonene Tata Nyasae, mbuya mono ase engencho gwatoraire buya, mogutano oyo oerire buya, erieta riao ribakwe. Ki tokogenda ase ekebure, obuya bwabo botoisane, otoinyore ase ogocha kwao, ime ya Yeso, oyore Omotoori oito. Amen. Endagera maate. Ekwaya eye etang'aine, endagera mototigera maate. Kwaya moino. Ekero Kristo ogocha, ogoki bari bararire. Omwana ogararire rituko ria rero ekero agotugotumoka. Bono twasabire Omonene otang'ane omoroberi oyo bamwe naintwe ore ntobore mwase onsi, twasabire ase egati ya Kristo oyore Omotoria. Amen. Kifo kimekuwa tisho kubwa, kinachukua wapendwa wetu. Tumesononeka moyoni mwetu, tunaomba Bwana tufariji, tuhurumie. Kifo kimekuwa tisho kubwa, kinachukua wapendwa wetu. Tumesononeka moyoni mwetu, tunaomba Bwana tufariji, tuhurumie. Asubuhi njema yaja, makaburi yatafunuliwa, walolala watafufuliwa, tukutane nao kifo Asubuhi njema yaja, makaburi yatafunuliwa, walolala watafufuliwa, tukutane nao. Kifo hakitakuwa na mamlaka tena. Mayatima watakutana na wazazi wao, wajane msilie, Mungu Mayatima watakutana na wazazi wao, wajane msilie, Mungu ayajua. Naisubiri sana siku Asubuhi njema yaja, makaburi yatafunuliwa, walolala watafufuliwa, tukutane nao. Kifo hakitakuwa na mamlaka tena. Asubuhi, asubuhi njema yaja, makaburi yatafunuliwa, walolala watafufuliwa, tukutane nao. Kifo hakitakuwa na mamlaka tena. Asubuhi njema yaja, makaburi yatafunuliwa. Yasononesha sana, twashindwa kuvumilia, japo kifo ni jambo la kawaida, likija huwa ni geni. Tuliishi pamoja, tulikula pamoja na yeye, tulicheka pamoja na yeye, na sasa hayupo tena. Kwa kweli yasononesha sana, twashindwa kuvumilia, japo kifo ni jambo la kawaida, likija huwa ni geni. Twahuzunika sana, twaumia mioyoni, ulitupenda sana, tulikupenda sana, aliruhusu mayatima walia, wajane wanasononeka, lakini ile siku Yesu atakaporudi tutaonana tena. Twahuzunika sana, twaumia mioyoni, ulitupenda sana, tulikupenda sana, ni Bwana aliruhusu mayatima walia, wajane wanasononeka, lakini ile siku Yesu atakaporudi tutaonana tena. Baba wa mayatima, mume wa wajane, twaomba neema na fadhili zako zishuke, ufariji waliofiriwa peke yao hawawezi, wanatamani jua litue kwa machungu wanayopitia Bwana, giza kubwa la wafunika. Baba wa mayatima, mume wa wajane, twaomba neema na fadhili zako zishuke, ufariji waliofiriwa peke yao hawawezi, wanatamani jua litue kwa machungu wanayopitia Bwana, giza kubwa la wafunika. Twahuzunika sana, twaumia mioyoni, ulitupenda sana, tulikupenda sana, ni Bwana aliruhusu mayatima walia, wajane wanasononeka, lakini ile siku Yesu atakaporudi tutatenda. Twahuzunika sana. aliruhusu. Mayatima walia, wajane wanasononeka, lakini ile siku Yesu atakaporudi tutaonana tena. Twahuzunika sana, twaumia mioyoni. Ulitupenda sana, tulikupenda sana, ni Bwana aliruhusu. Mayatima walia, wajane wanasononeka, lakini ile siku Yesu atakaporudi tutaona wajane ile wajane ile siku Yesu atakaporudi tutaonana tena. Kwa heri tumerane. Semeria ma emambieye montororane emambiengiaye kwa heri tumerane torenogo semeria ma emambie Sokagocha kwa heria ma emambieye mondia Yesu kagocha kwa heri. Bwana Waliolala zamani watafufuliwa, tuonane nao mbinguni. Tuingie nchi ambayo hatutatengana tena, mahali hatutazeeka. Haleluya, haleluya, tutaimba hosana. Makaburi, makaburi lala yatafunguliwa tena, waliolala zamani watafufuliwa, tuonane nao mbinguni, tuingie nchi ambayo hatutatengana tena, mahali hatutazeeka. Makaburi yote wafu walala zamani watafufuliwa, tuonane nao, tuingie nchi ambayo hatutatengana tena, mahali hatutazeeka. Haleluya, tutaimba hosana. Makaburi yote wafu wanapolala yatafunguliwa, lala zamani watafufuliwa, tuonane nao mbinguni, mahali hatutazeeka. Haleluya, haleluya, tutaimba hosana. Makaburi, makaburi yote wafu wanapolala yatafunguliwa tena, waliolala zamani watafufuliwa, tuonane nao mbinguni, tuingie nchi ambayo hatutatengana tena, mahali hatutazeeka. Haleluya, haleluya, tutaimba hosana. Makaburi, makaburi yote wafu wanapolala yatafunguliwa tena, waliolala zamani watafufuliwa, tuonane nao mbinguni, tuingie nchi ambayo hatutatengana tena, mahali hatutazeeka. Haleluya, haleluya, tutaimba hosana. Wala utajiri taka kwa yakini nipate Mwokozi chuoni mwa ufalme niambie Yesu jina langu yakini limeandikwaje limeandikwaje jina langu mbinguni limeandikwaje mbinguni nyingi ni kama mchanga lakini damu yatosha kwani umeahidi sijapo nyeupe ilivyo theluji limeandikwa. bila hofu, wakaapo waliona mavazi kwa sasa. Jina langu jina langu huko kitabuni mbinguni limeandikwaje? Jina langu huko kitabuni mbinguni. Nakupenda zaidi ya vyote vingine, kwani umenipa raha ya upendo wako. Sasa na kujua humbuka ni tamu kupi haijatangazwa ya haijatangazwa damu hutakasa Kweli wanifurahisha upendo wako, naona huzuni wako nusu haijatangazwa damu damu hutakasa Omonene nigo tukugusaba tu omonene nigo tukugusaba tutinye amarere bona tinye amarere bona ekero yesarache bare bakute ekero yesarache bare bakute maba maba mino bwangu mino bwangu yesangwa chare abatinyama yesangwa chare abatinyama riga natoge bamito abo mwatigiro riga natoge bamito abo mwatigiro na bamino bwangu yesangwa tuna bamino bwangu yesangwa chare abatinyama ekero yesara chare abatinyama ekero yesara chebare bakute mabaki chebare bakute mabakiwe itukero amakwere nawe itukero amakwere nawe tomenegoro Osama kwera tala tobe no semere bona tobe no semere bona ekero yesara chebare bakute ekero yesara chebare bakute mabakiwe itukero amakwe ekero yesara chebare bakute bakute itukero amakwere na itukero amakwere nawe tomenegoro bakute mabakiwe itukero amakwere na itukero amakwere nawe tomenya nawe tomenya Amaange mono, amatu mono, amatuko aito ase enseye. Nigo ko aito ase enseye. Nigo abarire, abarire. Intwe twensigo ikatokwe obogima. Aito ase enseye. Nigo abarire. Korende goetera ase ogokwa kwa Yesu. Korende goetera ase ogokwa kwa Yesu. Atokorera tigatorere tobwate ogosemeria emambia yokobokigwa ngochere kwere obororo nokweumia bitabe orinde. Nambia yokobokigwa ngochere kero torarorane nabo baria bararete ase chimbera. Ntokia asa makwere obororo nokweumia bitabe orinde. Emechando yenseye toyetige enseye ekiagera mang'ana eritang'ani aikire goe Baria bararete ase chimbera. Ntoirwe ase ense engiya asya emambia yokobokigwa ngochere kero torarorane na ense engiya asa makweri obororo nokweumia bitabe orinde. Nonya tokoro nokweumia bitabe orinde. Nonya tokoro ngochere kero torarorane na banchwa baitu baria bararete ase chimbera. Amakweria ya namaga